So, wie schauen aus? 20 Uhr. Geht jetzt da was? Geht da nix? Geht da schon was? Geht da nix? Keine Ahnung. So, bei mir geht nix. Geht bei mir, geht was? Geht nix. Geht schon was? Geht nix. Keine Ahnung. Bei mir ladt's, bei euch ladt's aa. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Bei mir, ja, ich hör mich doppelt. Wunderschön. Wenn ich mich doppelt hör, dann weiß ich, dass es funktioniert. Na. Oberpopo, Mann. Hallo, ich bin heute auch wieder dabei. Mister Mindmaker, vergeht's gut. Sports euch euer Geld, Kinder. Das können wir die nächsten, ich tippe mal, 8 Wochen noch brauchen. Merci, Alter. Merci, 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 merci. Merci, Mister Mindmaker, habe die Ehre. Habe dritt miteinanner. Ich bin's, der Birger, an diesem, ja, eigentlich doch wunderschönen Montagabend. 20 Uhr am 23.03.2020. Wunderschön. So, Freunde des irgendwas, fangen wir ganz klassisch an. Jetzt pass auf, bevor der nächste Popomann kommt. Habe die Ehre an den Herrn Krotzer, den Fabian, den Was, den Tom Black, den Tommy Mandel, den Jürgen, den Review, den Simmel, den Bichler, den Legen, den Herrn Lödel, der schon wieder nicht lassen kann. Was? Ich hab's versucht, ich find nix. Nach was muss ich denn suchen? Wenn ich GNSG Corona oder irgend so was eingeb, kommt, weiß der Geier was. Und hast du mal in das Video vom GNSG reingeschaut? Und wenn du Tipps beim Bauen in Minecraft brauchst, sag Bescheid. Au, so hab ich mir ins Gesicht gehauen. Herr Lödel, vergelt's Gott für deinen Zehner. Vergelt's Gott für den anderen Zehner auch. Ich hab's versucht, GNSG irgendwas mit Corona zum finden, allerdings weiß ich nicht, was für ein Video du meinst, deswegen kann ich nix dazu sagen. I'm sorry, I'm sorry. Wenn's pressiert, dann schickst mir das, schreibst es ins Discord rein. An die Moderatoren, nicht gleich wieder ausflippen, er hat, weiß ich nicht, schreib's einfach in, was für ein Channel schreibst du denn? Keine Ahnung, pass Obacht, in Mixed Art und Memes. Da postest es einfach rein und wenn ich dazu komm, dann schau ich's mir an nachher. Freunde der Sonne, wir schauen mal aus. Weiter geht's. Habe die Ehre an den Replay, an den Kasper, an den Herrn Herr Black! Dritt! Ein Viech, großer Meister, hier könnt ihr ein, was? Hier könnt ihr ein, was? Hier könnt ihr ein Salutier im Herr Herrlein, vergessen wir zurück, glaub ich, der Straubinger han auch wieder da. Aber Straubinger, Straubinger, die kann man brauchen. Kann man Straubinger brauchen, ich mein schon. Passt schon, seit du das schon wieder nicht angezeigt. Der Grantler, vergessen wir nicht zurück, 21, Geldwerferei. Ich sag schon gar nix mehr dazu. Mir werden halt Tor aufgehen, das sag ich hier. Ich find kein Haargummi mehr. Hat noch irgendjemand einen Langhaarträger, der sich Zöpfe bindet und sehr viele Haargummis daheim hat und Katzen, das Problem, dass Katzen gern Haargummis verschmeißen und das innerhalb von minus 4 Sekunden? Ich glaub, ich hab ungelogen in diesem Haus 200 Haargummis. 200. Glaubt nicht. Weil immer gefühlt alle Reisinger. Nee! RRRT mit Hane und. Was mit Hartgrund? Geht's schon wieder ZUA im Internet wegen der Corona. Geh frei mich scho aufs Hirn entlüften jetzt. Schöne Grias FO der Frau und so. Der US im Nachbarland. Sagst einmal dem Nachbarland mit der Frau einen schönen Gruß zurück, Alter, merci dir as always, du weißt das eh. Stop it, sports euch euer Geld, ohne Scheiß, sonst, wie du schon selber schon sagst, Corona wird noch ein richtig schönes Problem, dass wir alle unser Geld ganz gut brauchen können. Ich hab heut das erste Mal selbst am eigenen Leib erfahren, wie es ist, wenn du kein Scheißpapier mehr kriegst. Ich bin ein Rasensprenger. Du, Scheißpapier. Ja, ich bin eigentlich gar nicht so der Scheiß. Das war nämlich alles, das war mein kompletter Bestand in dem Video. In dem Video, das war der komplette Bestand für zwei Personen. Das, was ich da gesehen hab, das war eine Packung. Ja, ich bin einer von den solidarischen Hurensöhnen, die wo sich halt ein Packel kaufen und für eine Woche einkaufen. Ausnahmsweise, normalerweise kaufe ich nämlich für 4 Wochen ein. Herr Janroll, vergelt's Gott, Servus Rottenburger sind auch da, bleibt's daheim. Das brauchen wir nicht mehr sagen, weil jetzt muss daheim bleiben. Das war mein kompletter Bestand, um das so zu beschreiben. Ja? Das heißt, ich weiß ja nicht, wie viel das ihr scheißt. Weißt, wenn's nur ums Scheißen geht, wenn's nur ums Scheißen geht, war's nicht so schlimm. Aber was müssen sind die Weiber alle 2 Sekunden Kache putzen? Ja, Ja, hat er nicht gesagt. Egal. Jetzt pass Obacht. Wer war des? Jetzt hab ich net aufgepasst. Faultier, zerpimmeln, halt Wort, des war anders Spiel. Ja, des war, ich hab privat ein wenig weitergespielt. Muss ich sagen, wer war am Samstag da? Wer war am Samstag da und hat Doom mit angeschaut? Wer hat sich die Schlachterei gegeben? Ja, passt schon, der Scheißmobilfahrer hat gesprochen. Also mir haben heit, ich hab ein Packel Zewa gekriegt. Ein Packel Zewa hab ich gekriegt. Allerdings hab ich vom Chef, ja, ich glaub, es war der Chef von dem Laden, wo ich da eingekauft hab, ich mach jetzt da keine Werbung für irgendwas, die wirklich nützliche Information gekriegt, wann die die Lieferungen kriegen. Ja, ich werd das jetzt natürlich net sagen, wann das der Fall ist. Und dann komm ich und kauf ganz gediegen eine Packung, ja, wo irgendwie 10 Rollen drin sind, das muss langen. Ja, das muss langen. Herr Mittermeier, habe Trick, vergelt's Gott für dein Zwickel. Wen haben wir noch gehabt? Ein Faultier, zerpimmeln, halt Wort, das war ein anderes Spiel. Ago, was hör ich da? Ich so, nein, sollst net, stop it. Nein, ihr sollt es sparen, ihr Zipfeln. Ihr Zipfeln. Wenn ich da jetzt irgendjemanden übersehen hab, tut mir leid, Kinder, spart euch euer Geld, fertig. Vorteile, wenn man Homeoffice hat, Klopapier ist da in der Arbeit. Ja. Hey Leute! Ist jetzt am Discord und Doom war mega geil. Merci dir. Schau mer noch an. Jetzt muss ich kurz was trinken. Ja, Leute, jetzt chillt's halt einmal! Fix mei! Gar nix gelernt in den letzten 3 Tagen! Wir schreiben sich jetzt raus mit Corona, eine mit dem Bierküster. Korrekt. Außerdem, ich weiß heit eigentlich gar net so recht, was wir heit tun. Mein Problem ist so ein bissel, ja, das erklär ich gleich, wenn wir auf dem Server sind. Ja. Meerwurschtkaiser, Zewa zum Wichsen oder Putzen. Ja, manchmal muss man Prioritäten setzen. Man muss einfach manchmal Prioritäten setzen. Weißt, dann mach ich's wie der Hund, sitz mich draußen in die Wiesen und wetz mein Arsch in der Wiesen drin. Das muss auch gelangen, wenn's pressiert. Du, das muss gelangen, wenn's pressiert. Das hilft halt net. Ja, aber Wichsen größer Arsch putzen. Passt schon, du musst dir irgendwie einen anderen Namen suchen, Mister Passt schon, weil irgendwie werden deine Donations nicht angezeigt. Zur Not musst halt deine Küchenrollen auseinanderflexen. Ja, weißt, der schlaue, erfinderische Typ von heute, der geht her und zerflext einfach mal ein Zewa in zwei oder drei Stückel und schon hast drei Klorollen. Alter, Hashtag Pro-Gamer. Hä? Hä? Da kannst du mal, da kannst du mal. Da, wo die anderen Scheißpapier kaufen, ich meine, natürlich ist da der gemeine Zewa-Sepp ein bissel reibiger wie der Charmin-Bär. Aber man muss halt einfach einmal, weißt. Servus, Birger, bist der Brutalste, mach weiter so. Mister Replay, vergelt's Gott für deine 3 Euro, ob ich der Brutalste bin, da bin ich mir nicht so hundertprozentig sicher, aber ich glaub's nicht. Aber ist ja wurscht, merci dir. So. Jetzt muss ich mal schnell trinken. Moment. So, wir schauen mal aus. Jo. Gibt's jetzt eine Ansage? Nein, es gibt keine Ansage. Was für eine Ansage gibt's denn? Es gibt die Ansage, dass der Server ab jetzt nur noch gewitelistet ist, weil irgendwelche Preißenfotzen meinen, sie müssen sich da drin aufführen, Zeit klauen und irgendeine Scheiße bauen. So einfach ist das. Das hab nicht ich beschlossen, das machen meine Moderatoren selbst. Der Server allgemein wird auch nicht von mir irgendwie unter die Fittiche genommen, sondern das machen auch die Mods selbst. Ich hab da gar nix zum Sagen. Ich mag auch gar nicht, sag ich euch auch ganz ehrlich, weil mit was sich die den ganzen Tag für einen Scheißdreck geben müssen, da hab ich keine Zeit dafür, sag ich ganz ehrlich. Wer war jetzt das da wieder? Was war jetzt das da wieder? Fix Mare! Sky Rose Speedy, vergelt's Gott! So Arsch ist, wenn die Mädel über der Grenz wohnt. Ja, nein, das ist auch mal zum Aushängen. Dann ist Wichsen größer Scheißen gleich noch viel wichtiger. Herr Lödel, da fängt man mit 10 an und der Rest zieht nach. Nein, nein, das sagen wir gar nicht. Wer war jetzt der andere, den ich da übersehen hab? Zefix Mare. Ich kann diese scheiß YouTube-Superchats aber nicht im Nachhinein lesen, wenn es so schnell geht, alles. Zur Not gab's noch ein Schmirgelpapier. Ja, wie gesagt, da wetz ich mein Arsch lieber draußen in der Wiesen. Ich hab eher so ein Gefälle in meinem Garten drin, das ganz aus ist, da sitzt der einfach am Boden hin und lässt laufen. Es putzt sich dann von selber. Am besten hat's noch geregnet, ansonsten steckst du einen Gartenschlauch und machst ein wenig nass, nimmst Anlauf. Das passt schon. So, wo haben wir jetzt da gewesen? Meerwurschtkaiser, Zewa, Wichsen oder Putzen, blablabla. Zur Not musst halt deine Küchenrolle auseinanderflexen, haben wir auch schon gehabt, und der Replay, den haben wir auch schon gehabt. Ich weiß nicht, irgendwie übersehe ich wieder. Kitty, du raubst an Raiden seinen Schlaf mit den Spontanstreams. Tja, ich schlaf aber auch nicht. Hey, wenn ich nicht schlaf, dann braucht er auch nicht schlafen. Kitty, vergelt's Gott für den Euro. So, Freunde des billigen Alkohols. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ob der Serverstand halt, deswegen hätte ich eigentlich ein Ausweichprogramm schon vorbereitet, nämlich Half-Life Alyx in VR. Dann hab ich vorher grad, ich hab ja meine Bude da herin außergerissen, letztes Wochenende, vorletztes Wochenende, und grad spärlich wieder eingeräumt und so weiter und natürlich auch das Headset nicht aufgehängt und was weiß ich. Jetzt hab ich's kurz angesteckt, möcht starten, geht nicht. Also es kann heit nur gut werden. Es kann heit nur gut werden. So. Weil ich da schon wieder den ersten les, wird man gewhitelistet. Geht's in Discord eini, lest eich im Minecraft-Channel das Zeig da durch und dann findt ihr's schon aus. Jo. So schauen wir aus. So schauen wir aus. In der Hoffnung, der Server lauft stabil. Wenn net, is mir jetzt nämlich aa wurscht. Mir dän jetzt einfach irgendwas. Mir ziehen halt meinen Plan durch. Ja? So. Ich möcht e verdammte Babykuh. Ich möcht irgendwo an Zaun haben, wo Kühe drin hocken, und ich möcht an Warz anbauen. Und das dän wir heit. Und mir dän nichts anderes. Mir machen net irgendwelche Biggest Minecraft Model Shows oder sonst irgendeinen Scheiß. Mir dän jetzt e Babykuh machen. Na, und net mit so. Is dann dei as erste Mal mit FNHO Dufte. XD Hashtag Dufte Jahresdonation. Okay, Jahresdonation lass ich mal eingehen. Mister Eskimo Flip, vergelt's Gott für deinen 25er. Vielen, vielen, vielen lieben herzlichen Dank. Wenn man das aufs Jahr rechnet, dann ist das wirklich, ist das akkurat. Ja? Dann ist das wirklich okay, dann ist das, weißt du, dann sag ich nix. Okay, gut. So, Freunde, jetzt a Ruhe jetzt. Raiden, ich brauch keinen Schlaf, für Kitty bin ich immer topfit. Ah ja. Wie gesagt, Wichsen. So, da haben wir. So, ja, aber mir haben Klorollen hergestellt worden. Die waren vor 5 Minuten noch net da. So, warum kann ich net gehen? Leute, was, Leute, warum? Ja, aber ganz ehrlich, warum? Warum kann ich da jetzt net weggehen? Warum? Was ist denn jetzt wieder kaputt? Es ist ständig irgendwas anderes, ich mag jetzt dann nimmer. Keine Ahnung, mir spielen wir Doom. Ich sag's euch, wie es ist, wenn das nicht funktioniert, spielen wir sofort Doom. Es hilft einfach nicht. Hallo? Ja, Gott sei Dank, Alter. So, so, jetzt aber. Ich weiß nicht, was mit dem Scheiß. Die waren vor 5 Minuten noch net da. Jetzt haben wir scheiß Papierrollen. Die dän wir erst mit dem Hacki zusammenhauen. Ja, geil, die können wir brauchen. Kann ich die einklauen? Nice. So, die hau ich jetzt erst mal zusammen. Was haut man die am besten zusammen? Keine Ahnung. Spitzhacke. Ich weiß nicht. Wer schmeißt mit Geld schon wieder? Herr Schlamminger. Servus, Bürger, Grüße aus Cham in der Oberpfalz. Danke, dass dei gibt, dass WOS gerade Langeweile hab. Was, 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 was? Merci, merci, Alter, Grüße nach Cham. Hey, wenn's ihr so furchtbar viel Bock auf Doom habt, dann macht ma e Stund Minecraft und e Stund Doom. Hab ich auch nix dagegen. Ich hab nämlich selber auch voll Bock auf Doom, weil das Spiel wirklich geil ist. Weißt du was, machen wir einfach beides. Ist das ein Deal? Ist das ein Deal? Reisinger! Ich bin für den Hashtag Klopapier. Ich hör euch schon trapsen. Ich hab auch Bock, so ist's net. Aber zuerst machen wir unser Babykuh. Ist das ein Deal? Ein bissl, weißt du, was ein bissl so mein Problem ist? Seht ihr das da rundrum? Da sitz ich da in meinem geschissenen Baumhäusl drin, das ausschaut, als hätt's ein Vierjähriger gebaut. Und dann komm ich auf den Server nach 3 Tagen, weil ich ja so nicht spiel. Und dann steht das da. Das, glaub ich, gehört am Lex TV. Ja, da muss ich sagen, Kruzifix, Alter, was hast denn du dein ganzes Leben lang da nichts da als Minecraft gebaut? Uhr nur wach geworden, um meinen Adoniskörper zu Wasser zu bringen und dich anzusehen, Raute Klötzel King. Merci dir, Alter. Dann streiche ich deinen Adoniskörper von mir. Hashtag no homo, bro. Und weißt du eh. So, da hat sich wirklich sehr viel da. Also da rundrum bauen die Leute wie die Vollgasnarrischen. Ich bin halt auf den Server gekommen, auf einmal steht ein Krankenhaus neben meiner Bude mit einem verdammten Helikopter oben. Und ich sitz da und denk mir so, ich hab ein Baumhäusl. So. Aber was ich euch zeig, jetzt pass auf, ich hab was Schönes gebaut. Hab ich was Schönes gebaut. Ich muss mir noch Galore. Übrigens, das neue Wort für Lore ist Hashtag Galore. Ab in den Chat. Hashtag Galore. So, weiter geht's, weiter geht's. Vielleicht spielen wir einfach bis um 11. Was halt's denn da davon? Was halt's denn einfach da davon? Jetzt tun wir ein bissl Minecraft und dann tun wir ein bissl Doomen. Dann haben wir alle, was wir wollen. Dann haben wir alle, was wir wollen. Hab ich Spaß, ihr habt Spaß, die andere Hälfte hat Spaß. Geil. Ja, passt. Weiß auch nicht. Was ist der Plan? Das ist der Plan? Ja, passt. So. Besondere Zeiten erfordern besondere Maßnahmen. So, wir nehmen jetzt mal die Schallplatten mit, da muss ich euch nämlich auch was zeigen. Und die Galore nehmen wir mit. Galore! So, wo haben wir? Fabs! Hab ich die vier, du Backel, Scheißpapier, sonst gibt. Ja, das ist ja das Problem. Ich kann mir aber auch mit dem Geld den Arsch putzen, so ist's nicht. So weit haben wir noch nicht, gell? So weit wird's auch nie kommen. Also, so, Folgendes, jetzt pass auf, das ist eigentlich ziemlich geil. Es ist zwar Hardcore-Belästigung, oder es ist Hardcore-Belästigung, was ich jetzt gleich tue, aber jetzt nehmen wir mal die Schallplatten, jetzt pass auf, Obacht. besten Fußball, bauen wir die besten Autos, nirgendwo geht's da besser, nirgendwo ist schöner, wir brauen das beste Bier, machen wir Der Stefan D., der trafen wir jetzt grad live auf Instagram beim Zeichnen nebenbei bemerkt. Sagst du ihm einen schönen Gruß von mir. Hörst du das? Ich hab grad da a Scheim in die Musikbox eingesteckt. Pass auf. Ich bin ein boarisches Kind, weil das Beste einmal aus Bayern kommt. Die Preißen sind uns neidig drauf, jupp, und sie wissen, das stimmt. Wo sich der Scheiß nur bei ins Gute draht. Und von unserem weiß-blauen Himmel regnt's bloß Bier und manchmal weiß-blaue Karos. Das ist schon geil. Ah, das ist so, es ist laut. Ah, ist das laut. So, das muss gelangen. Außer mit der Scheim, Alter, da zerreißt er den Schädel, Alter. Das, was ein bissel an die Moderatoren, das, was ein bissel lästig ist, ist, dass es serverweit gehört wird und dass das so beschissen laut ist, dass es den Schädel zerreißt. Aber es ist a geile Nummer. Nicht das Lied, das müsst ihr beurteilen, das kann ich nicht beurteilen, aber dass das funktioniert, find ich lustig. Tja, ich hab nicht genau verstanden, wie das funktioniert, ob man sich da irgendwas Spezielles runterladen muss. Aber wenn du auf den Server kommst, gewhitelistet, kommt's auf den Discord, da kriegt's ihr alles, wie ihr auf den Server kommt. So, dann Galore, Kinder, Galore! Wo ist die Galore? Wir brauchen die Galore, da tun wir jetzt mal so, njam, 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 dann basteln wir die Galore da so hin. Dann hat mir irgendjemand da einen Schalter hingebaut. Und jetzt drücken wir einfach mal drauf und schauen wir, was passiert. Normalerweise ruckelt das ein wenig, ja? Wenn ich da so fahr. Ja, es ist ja serverbedingt, ruckelt das leider. Geht da was? Hallo? Mister Messerer! Ja, wer soll denn das lesen da unten? Servus, Birger, der Stream ist der geilste Stream überhaupt, überhaupt. Deine Streams sind saugeil. Weißblauer Geil, bist du, so, Grüße aus Rottal an dich, bester irgendwas, bla, bla, bla. Herr Messerer, vergelt's Gott für den Zwickel, es ist zu viel Lob in einem Satz, Alter, da komm ich nicht damit klar. So, könnt ich jetzt da mal fahren? Mir jetzt sogar fahren. Ja, man sieht schon, normalerweise läuft das flüssiger. Aber es geht schon. Das schauen wir uns jetzt einfach an. Ja? So, da geht's hier straight runter. Rennen, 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 rennen. Pass auf, rennen, rennen. Oh, oh, jetzt fahren wir gleich gegen die Wand. Achtung, da hab ich was gebaut. Max hat mir zwar geholfen, aber das muss ja keiner wissen. Ah! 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 Und alle so, oh, leck, Birger, Minecraft, Gott! Ah! So, dann fahren wir so. Ich hab a Galore gebaut! Die fährt selbstständig in mein zweites Anwesen. Pass auf. Dauert noch ein wenig, dauert noch ein wenig. So, hat ein wenig da. Warum steht denn jetzt da a zweite Galore? Kruzifix! Welcher Spacken hat denn die Scheiße da wieder stehen lassen? Kruzifix, Mario Hollerstein! Was? Wer immer das war, irgendwas mit Altendorf, vergelt's Gott, Alter, Special Greet zurück. So, jetzt fahr! Na! Einhocken! Fahren! Ja, geht schon wieder, geht schon wieder, geht schon wieder. Das ist eigentlich dafür, also keine Ahnung, Redstone Skills Level 40, Alter. Level 5000. Wieso geht's denn da auf einmal bergauf? Warum werden meine Sachen alle umgebaut? Ach so. Wir fahren ja schon wieder in die falsche Richtung. Ja, da freu ich mich aber, dass wir in die falsche Richtung fahren. Nice. So, so viel zu, ja, jetzt steck ich da irgendwo fest. Ich lauf jetzt einfach wieder dafür, mit dem so, als ihr hätt's nix gesehen, oder? Ihr hätt's nix gesehen, oder? Nein. Just no. No. Warte, ich halt einfach Kamera zu. Scheiße, wo ist denn jetzt das Ding? So, dann gehen wir da her, machen wir so. Dann fahren wir in die Richtung. Weiter geht's. Da lang müssen wir. Mein Gott, wieso funktioniert denn das nicht? Mein Gott, das ist die schlechteste Bahn, die jemals gebaut worden ist. Muss ich in die Richtung oder muss ich in die Richtung? Ich kenn mich doch keinen Stecker nicht aus, Alter. So, da geht's weiter. Da hab ich so Glaserleiner gebaut. Uh, das war voll schön, wenn wir da vorbeigefahren werden, wenn nicht irgendein Spacken sein scheiß Galore da stehen lassen. Fix Mario, oder Stern, 17 Mal im Fotzen geschissen. Gas jetzt! Ja, Gas jetzt! Schön, schön. Achtung, zurück einer. Hui! Übrigens einmal Special Greets an Minger TV, der dieses Skin-Pack da gemacht hat mit 1000 Sachen, mit Lederhosen, mit Tracht anstatt Rüstung, mit Brezen anstatt Herzerl und mit Halme. Oh, da ist ganz schön, schön. Ist das schön. Wer hat denn da schon wieder umeinander gefuhrwerkt? Da müsste eigentlich eine Lava sein. Die ist einfach weg. Aber das ist schön. Das war so schön, das war so schön. Aber nein, irgendjemand hat's wieder kaputt gemacht. So, dann haben wir da. Dann haben wir da. Gib dir mein Anwesen, Alter. So, mein Galore fährt aus unerklärlichen Gründen von da wieder von selber los. Ich weiß nicht, was das Ding dabei. Mister Multix, einen schönen guten Tag. Dann hab ich da einmal angefangen, so ein bissel. So, da gehen wir mit rauf, da. Brumm, brumm, brumm. Da werde ich in den, das werden wir aber nicht da im Stream machen, weil das dauert ewig. Das dauert 180 Jahre, dauert das, wenn du mich fragst. Mister Messerer, sorry für den langen Text. War meine erste Donation. Doom muss öfters kommen am Samstag. Mister Messerer, so wie das ausschaut, kommt heute noch Doom. Was darf man sonst da? Da müssen wir ein paar Viecher in die Fresse ballern. Das kriegen wir schon. Ein bissel Doom geht heute schon noch. So. Ein kleines Plattformerl gebaut, dann gehen wir da noch rauf. Ich hab noch nicht weiter umeinander da. Ich hab noch nicht weiter umeinander da. Is ja net fäi passiert. So, un do hammer e zweite Plattform, do fliegt der Zaun, ja, do is Ewoks-Land, do passieren Sachen, die gibt's sonst net, do kannst du fliegen. So, mehrer hab ich net baut, sag ich eich ganz ehrlich. Normalerweis kannt ich jetzt 3 Stunden lang durch den Server führen, weil do so viel Zeig umeinander steht, dass ganz aus is. Aber dann schafft mer's wieder net. Ich möchte eine Babykuh. Darum port ich mich jetzt einfach mal heim. Währenddessen sag ich zum Fuscher, vergelt's Gott für dein Euro, oder? Und in der Hoffnung, mich port's auch heim. Oh, Panda-Baby. Ich hab schon so hart versucht, ein Panda-Baby zu zeugen, aber sie mögen einfach net. Sie fressen nur. Ich meine, sie sind Panda-Bären. Sie fressen nur. Und was ich auch noch net ganz check, is, wie ich die jemals wieder do rauskrieg. Die bewegen sich ja net. Geilste Viecher, schau da noch. Schau da noch. Mizi? Mau? Mizi, Mau? Mau? Normalerweise macht sie Mau Mau, wenn ich so drauf drück. Ja, is ja wurscht. So. Warum da auf einmal ein Schaf hängt, ein Regenbogenschaf, das weiß ich auch net. Aber mir stehen leider bei irgendwas in meine Bude rein. Wahrscheinlich hängt da noch viel mehr umeinander, bloß ich check's net. So, was braucht man? Was is eigentlich unser Plan? Was is eigentlich unser Plan? Ich weiß doch auch net. Ich weiß doch, jetzt sehen wir erstmal den ganzen Schrott aus, den wir net brauchen. Warum ich da zwei Werkbänke drin hab, das weiß auch der liebe Gott, ich weiß es nicht. Wir brauchen ein wenig einen Zaun und wir brauchen haufenweise Holz. Holz, Holzi, Holzi, Holz, ich und mein Holz. So, Träghaufen weg. Träger. Oh, miau. Das is das Cuteste Mauzen, das ich jemals gehört hab. Und wenn's dann das viereckige Gesicht von der Katz siehst, dann muss ich erst mal lachen. Das mag für eich, die seit 10 Jahren Minecraft spielen, mag das vielleicht sein, dass eich das nimmer belustigt und ganz normal is. Ich seh das zum ersten Mal und denk mir so, Mizi, setz dich hin, Fotzen halten und Mau Mau machen. So, wie krieg ich jetzt den Panda-Seppen da raus? Mit Bambus oder so. Ja, ich hab keinen Bambus. Panda-Bär, ich kann da jetzt auch net helfen, musst noch ein wenig da herin bleiben. Wir brauchen mal Holz, wir brauchen mal flaches Holz und dann gehen wir jetzt einmal da auf, damit ihr checkt, wo ich überhaupt hin möcht. So, man kann da so aufgehen. Und dann is man da. So, da is irgendeine Kisten, was in der Kisten drin is, da haben 100.000 Schallplatten drin. Ich weiß jetzt auch net, was ich da damit soll, aber is ja gut. Herr Purzelchen! Oder Frau Purzelchen, das wissen wir net so genau. Das war Nyan Cat, du Anfänger. Das was, so, jetzt gehen wir da nochmal runter, wenn das, ich weiß, wer die Nyan Cat is. Du Anfänger! Und dann müssen Sie auch wissen, dass die grau und pink is! Du Anfänger! Fix, so, gehen wir nochmal runter. Gehen wir nochmal runter, schauen wir uns nochmal an. Wenn das Nyan Cat is, dann heiß ich, dann is ein Nyan Sheep. Das lass ich mir eingehen. Aber ein Nyan Cat is das garantiert net, mein Freund. Wenn das in deiner Welt Nyan Cat is, dann wei vorsichtig, wenn's Anfänger nennst! Also zu weiß-blaue Karos sage ich okay Zeichen, but I am Sachse und stolz drauf, Raute Klötzelkönig. Klötzelkönig? Kinder, die Muse is für alle da. Und man is nur ein Preiß, wenn man sich verhält wie ein Preiß. Nur weil irgendjemand in Sachsen hockt, heißt das net automatisch, weiß das schon. Vergelt's Gott, Alter, und vergelt's Gott. Vergelt's Gott, Leute, ich kann jetzt, lasst's mir einmal irgendwas bauen. Ich möcht jetzt so gern was bauen. Zipfelschwinger, warum kriegt das net mit, wenn du am Samstag oder so streamst, obwohl ich Twitch hab? Mach weiter so. Weiß ich net. Ich weiß nur, Benachrichtigungen einschalten. Ich weiß es net. Ich weiß net, wer das war, aber es war wahrscheinlich wieder der Bastion, den seine Donations net angezeigt werden, und er mag einfach seinen Namen net ändern. Er mag einfach net. Wer immer das war. So, Ruhe jetzt! Ziehen geb ich fix! Kleiner Flashback, Rettungsfotzen. Der Schniepermann. Oh ja, 130, bist der Beste. Was, was, was? AC. Merci dir, Alter. Chillen. Mir bauen wir jetzt da einen kurzen Ausläufer, den wir mir vier Blöcke lang machen. Dann bauen wir da daneben, bauen wir den hin, da daneben bauen wir den hin und dann nehmen wir einen Zaun, damit man net runterfallen kann. Okay, haben wir das verstanden? Ja, kriegen wir hin. So, und jetzt möcht ich da eine genauso große Plattform wie da und da stellen wir genau zwei Kühe ein. Und die lasst man so lang untereinander Inzucht betreiben, bis sie nimmer wissen, wie's heißen. So. Die Frage is bloß, wo ich e Kuh herkrieg. In freier Wildbahn. Ich kannt natürlich auch einfach zum Stefan umgehen und kannt mir's einfach klauen. Ich weiß net. So, jetzt bauen wir da so umeinander, da so. Wie viel Blöcke is das Ding breit? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Kriegen wir hin. Kriegen wir hin. Achtung, Kinder, Achtung. So. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Dann gehen wir da so um. Zack, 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 zack. Oh, das kann schon wieder einer zwee gewesen sein. Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher, Bro. Ja, das war schon wieder einer z'vee. War schon wieder einer z'vee. Aber ist nicht so schlimm. Ist nicht so schlimm. Ist gar nicht so schlimm. Dann dän mer nämlich einfach das Hacke nehmen, hauen mer das wieder zusammen. So. Dann müssen mer das natürlich ausfüllen. Zack, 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 zack. Zack, zack, zack. Ich hab leider kein dunkles Holz mehr, um den Stil beizubehalten, aber das hilft ja sowieso nicht. So, da müssen mer da ein Tor einbauen. Hab ich ein Tor dabei? Nein, hab ich nicht. Aber ich hab noch ein wenig einen Zaun. Der wird wahrscheinlich nicht gelangen, aber das ist auch nicht so schlimm. Das ist nicht so schlimm. Da ist genug Platz für die Viecher. Das hilft nicht. Das sind halt Luftkühe. Du, das wären Luftkühe. Ja, da brauchen wir uns einmal nicht an, wieder, das sind die Luftkühe. Wer kennt sie nicht? Wer kennt sie nicht? Jetzt müssen wir nur noch, die allergrößte Herausforderung wird, die Kühe da auffa zum Locken und da hinten zum kriegen. Ich muss jetzt leider Gottes einmal das Ding da abbauen. Ich weiß schon, da kriegen schon wieder einige einen Schlaganfall, wenn ich mit dem Hacke das Teil abbau. Aber dann weiß ich's auch nicht, dann leckt's mir am Arsch. Jetzt müssen wir erstmal einen Zaun bauen. Zaun bauen, wieder oben, da springen wir lieber, das geht schneller. Wo kommen eigentlich die Regenbogenschafe her? Was haben denn die Schafe eigentlich gefressen? Haben die auf LSD? Was stimmt mit denen nicht? Die werden wir nachher gleich einmal anschauen. Ich weiß nicht, was da wieder nicht stimmt. So, Zaun bauen. Wie geht der Zaun gleich wieder? Hab ich schon wieder vergessen. Ich hab schon wieder alles vergessen. Alles hab ich vergessen. Das Rezeptbüchl ist noch nicht gegeben vor 10 Jahren. Was hab ich denn da eigentlich da? Was hab ich denn im Spiel eigentlich da? Dreckhütten baut. Natürlich hab ich Dreckhütten baut. Was hab ich sonst da? Wo ist der Zaun? Ich sehe keinen Zaun. Zaun, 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 Zaun. Das ist ein Zauntierl. Das ist ein Zauntor. Ich brauche den Zaun. Wie geht der Zaun? Ich tät so gern einen Zaun bauen, aber ich kann keinen Zaun bauen. Wo ist der Zaun? Ich seh keinen Zaun. Seht ihr einen Zaun? Ich seh keinen Zaun. Sieht man da einen Zaun? Sieht man auch keinen Zaun. Sieht man da einen Zaun? Bin ich blind? Kinder, bin ich blind? Oder gibt's einfach keinen Zaun? Ist der Zaun aus? Wo gibt's einen Zaun? Wo gibt's einen Zaun? Seite 3. Bin ich blind? Im Allgemeinen wahrscheinlich, Seite 3. Ich sehe keinen Zaun. Das sind Eisengatter. Das sind Eisengatter, kann ich nicht brauchen. 2 oben rechts. Seite 2 oben rechts. Ich sehe keinen Zaun. Seite 2 oben rechts. Ah! Da ist er und schreit nicht. Hab ihn schon. Hat's ihn schon. Hat's ihn schon. Da, den brauchen wir. Warum können wir das nicht bauen? Aber das ist wieder ein bisschen lag. Ja, ist nicht so schlimm. Ja, da hauen wir jetzt einfach mit 10 rein und dann machen wir mal alles zu Zaun, dann gehen wir wieder auf und bauen wir einen Zaun. Auf und Zaun. Dann müssen wir natürlich auch einen Wurz anbauen, weil irgendwie müssen wir die Viecher ja auch anlocken. Ja? Irgendwie, man, die brauchen auch was zum Fressen, so ist es nicht. Und das tät ich am liebsten eigentlich auch da herum bauen. Wie wir das machen, das weiß ich noch nicht. Aber irgendwas fällt uns schon ein. Oh, was ist denn das? Spielerkopf. Bilger, kannst du deine Mod mal fragen, ob die das Texturpack mal freigeben? Hashtag for Respekt. Merci dir für deinen Fünfer. Indirekt hast du das ja quasi grad selber gefragt. Liebe Mods, bitte ab in den Chat. Oder frag im Discord einfach am besten. Aber ich denke, da musst du eigentlich einen Minger TV, heißt der, fragen, der ist auch auf dem Discord, ob er's da freigibt. Aber ich denk schon, warum nicht? So, Holzzaun, machen wir zu. Zack, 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 damit die Viecher da nicht anhauen können. Und scheiße, ein Holztierl brauchen wir noch. Ja, das nehmen wir beim nächsten Mal mit. Jetzt ist Folgendes. Jetzt bauen wir da noch so einen Ausläufer her. Brauchen wir noch einen Ausläufer? Haben wir einen Ausläufer? Was ist denn jetzt? Nein, nicht wirklich, oder? So, das schreit nach Doom. Einen Disconnect halt ich aus. Einen sitz ich aus, beim zweiten wird Doom gespielt. Ist das ein Deal? Dann schießt man einfach Viecher in die Fresse, weil's sowieso nicht hilft. Hat es nur mir rausgehauen oder hat's alle runnergehauen oder, das werden wir gleich sehen. Das werden wir gleich sehen. Währenddessen haben wir Zeit, dass wir uns einmal ein bisschen die Goscherl ausschwaren. Sehr schön, sehr schön. Verbindung fehlgeschlagen. Ja, lasst mir, lasst mir. Lasst mir eine Minute oder zwei, wenn's nicht geht, dann müssen wir halt leider Gottes von der Kindergrafik und vom Kletzerl bauen und von alles ist schön Cuteness Overload und oh, und eine Babykuh und ein Babyschaferl und ein bisschen bunter Schaferl hier und ein bisschen bunter Wolle da und ein bisschen umeinander fliegen und ein bisschen Holz hacken und so. Müssen wir dann einfach einmal gnadenlos umschwenken zu Stirb, du Sau! Verstehst? Das geht halt dann nicht anders. Also, jetzt is 20:29 Uhr. Ich wart jetzt noch 2 Minuten maximal. Währenddessen unterhalten wir uns über Gott und die Welt. Wie geht's euch so? Mir geht's gut. So mittelmäßig. Ja. Wer is für zu pimmeln? Ab in den Chat. Wer is für Minecraft? Ab in den Chat. Dät mich mal interessieren, was die Leit so wollen. Herr Kreuzband! Servus, Birger, was hast du wieder verpasst? Ich komm grad von der Hocken. Hast nicht viel versäumt. Du, da hast du nicht viel versäumt. Wer, das is doch schon wieder der Bastjo, da schau ich jetzt nach. Nein, das war der Bemstel. Hat mir grad gepflegt ein Afrikola aufgemacht. Herr Bemstel? Afrikola hat schon Stil. Aber das is auch so ein bissel mit Gewalt gegen Mainstream. Weil nix schmeckt so gut wie Coca-Cola. Da kann man die Firma noch so sehr hassen und ich hass se auch. Aber eure Scheiße schmeckt einfach gut. Hilft nicht, Alter. Was da? Birger? Kann mi was? Kommt, was? Ich kann's nicht lesen, es ist so winzig, es ist so winzig. Aber irgendwas mit Resident Evil. Resident Evil 3 kommt natürlich. Sofort, wenn's da ist, erster Stream, bam, Resident Evil. Ist sowieso klar. Tja, Freunde, drücken wir mal nochmal auf Aktualisieren. Vielleicht ist da bloß ein Restart. Vielleicht ist das nicht auch zur geraden Stunde der Restart, so ein bissel. Ich weiß nicht. Kann natürlich auch sein. Das ist natürlich ein super gewählter Zeitpunkt um 8:30. Aber ich glaub, es geht schon wieder, oder? Oh, sehr schön. Nice. Ah, nice. Da raucht's ein wenig. Ah ja, ist schon da. Es dauert ja ein bissel, bis die Chunks geladen werden. Ja, Mojang, ich hab's schon verstanden. Okay, jetzt ist mein Zaun einfach weg. Muss ich ihn jetzt wieder bauen? Naja, ist nicht so viel. Ist nicht so viel. So, bauen wir da wieder hin. Die haben einfach, es ist nichts passiert. Was ist denn los mit dir? Was ist da los? Janik! Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im besten Squad der Welt, Welt, Welt. Ab in den Chat, habe die Ehre, Janik. High five. So. Jetzt bauen wir. So, was ich jetzt brauch. Ich brauch jetzt da eine Nebenplattform mit Warz und Wasser. Was, kannst du ja das Video anschauen? Herr Lödel, je öfter dass Sie nach dem Video schreien, desto weniger schau ich's an. Okay? Ich hab gehofft, das kommt so auch von selber rum, aber es riecht so hart nach Eigenwerbung, dass ich eigentlich nicht drauf reagieren sollt. Aber ich tu's trotzdem. Ich schau's mir nach dem Stream an und dann schauen wir mal, dann sehen wir's schon. So, jetzt pass auf. Jetzt bauen wir da eine zweite Plattform her. Die Frage ist bloß, wie wir das jetzt handhaben mit dem Wasser. Ja, Herr Messerer, das kann doch wieder keiner lesen da unten. Ich kann's nicht lesen, Leute, aber Dankeschön. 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 So. Gehen wir da noch eins um. Da. Wunderschön. Ja, es werden jetzt so vier Plattformen da herum. Ja, die wären wahrscheinlich nicht die schönsten der ganzen Welt, aber das ist ja wurscht. Wo ist denn jetzt mein Holz? Ich hab gar kein Holz mehr. Müssen wir mehr Holz machen. Hab schon gesehen. Hab schon gesehen, müssen wir mehr Holz machen. Machst du mehr Holzi, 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 Holz. Jetzt haben wir alles in Holz verarbeitet, aber ist ja wurscht. Was ist, Herr Lödel? One joke, Mann, was? One joke, Mann, ich. Das waren aber schon fake Jokes. Merci dir. Jetzt hör auf zum Fünfer schmeißen, zefix! Fix, Mari! So, alles cremig. Wir haben alle Zeit der Welt, Kinder. Ja, wir haben alle Zeit der Welt, Kinder. Alle Zeit der Welt. Und so, ah, da schau her, da ist einer ein wenig Holz, ein Holz, ein Holz. Haben Sie da ein wenig Holz? Verzeihung, haben Sie ein bisschen Holz? Brauchen wir sonst noch irgendwas da oben? Weißt was, ich nemm mir jetzt die Werkbänk wieder mit und die bau ich mir da oben auf. Das sag ich dir, wie es ist, die bau ich da oben auf. Und cool wird jetzt natürlich, jetzt pass Obacht. Ich mein, das muss ja keine Unmengen an Warz produzieren, das Ding, aber so ein bissel. Da machen wir jetzt in der Mitte einen Brunnen rein. Das wär schon nice. Jetzt pass Obacht. Herr Hofinator. Halt! Vergelt's Gott für den Zwickel, Brudi. Kriegst ein Bussi aufs Nussi. Bussi aufs Nussi. Bum, bum, bi, bum, bi, bum. Ja, jetzt muss ich mich kurz mal am Bugel kratzen. Machen wir so. So, damit das einigermaßen symmetrisch ist. Das ist nämlich sowieso schon nimmer. Jetzt haben wir da eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. So, da muss ich jetzt ein bissel umeinander probieren. Weil, Mike, der Birger, du hast bei Spende nicht reagiert, ob man mit der Xbox One, das kann ich dir ehrlich gesagt nicht sagen. Ist Xbox nicht diese Windows 10 Version? Ich glaub nicht, dass man da mitspielen kann. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. I'm sorry. Ich bin Minecraft-Noob. I bau da einfach irgenden Dreck zamm. Un dann kumm i auf den Server, seh sicheni Sachen da un denk mir so: Fuck my life, what the fuck I'm doing here? So, jetzt müssen mer was ausprobieren. Jetzt merkt's auf, Kinder. Jetzt, wenn mer den da herbauen, kann mer den da überhaupt hiebauen? Ah, da schau hie. Mache mer so. Oder wart emal, vielleicht kann mer das, vielleicht, ja, wart emal. Jetzt pass auf, da gehn mer jetzt in die Mitt eini. Was is denn da genau die Mitt? Da gibt's kaa symmetrische Mitt. Da krieg i schon wieder en Speiberer, krieg i da schon wieder. Da mache mer jetzt so. Ja, jetzt pass Obacht. Jetzt merk auf. Jetzt merk auf. Dann gehn mer her. Un dän mer da Wasser einerschütten. I weiß zwar noch net genau, wie mer das machen, aber irgendwie werre mer das schon hiekriegen. Jetzt gehn mer mal da unten her. Ah ja. Ja, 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 das funktioniert schon so, wie es mer denken. Pass auf. Ja, muss i mi da jetzt wirklich wieder aufbauen? Kruzifix. Nein, da dän mer da unten eini. Schau, da dän mer da Schleicher. Wieso kann i da net durchgehn? Was is denn das wieder? Wer hat da mei Eisenstang weg da? Klumpverreckts. Zefix, wieso kumm i da net ausseh? Ja, jetzt halt. Oh, da. Alter, was war denn das? Das war mir noch gar net. Wart emal! Sofort nochmal springen! Spring! Alter, Minga, du Volldepp! Alles klar, wir machen die nächste Stufe. Bist das du? Bist das du selber? Bitte sag ja, weil jetzt reißt, Alter. Nun gleich nochmal. Alter, so eine Sau, tut mir scheiße, Alter. I krieg en Schlaganfall. I krieg en Schlaganfall, ja. Herr Kulzer! Grüß an meinen Neffen, mein Bruder, meine Frau und alle, wo Gnierschau haben. Also, kriegen quasi Eidechsen keine Grüß von dir. Herr Kulzer, Grüße an den Kulzer-Clan. Welcome back, habe die Ehre. Was? Nein, das bist du. Was, das bin i? Das bin doch net i. Das is doch gelungen. Bin das i? Wart emal. Aua! Das bin doch net i. Minga, Mister B. Ernsthaft? Keine Ahnung, i kenn mei eigene Stimm net. Aua! Ja, okay, vielleicht, ja, okay. Okay, komm dran. Komm dran. Keine Ahnung, es fühlt sich so ein bissel an, als tät i über mein eigener Witz lachen. Das is ungefähr so, als tät i versuchen, dass i mir selber einen blas. Ja, verstehst du, wie i mein? Ja, is egal. Das is, wie wenn sich der Hund selber seine Gackerl schleckt. Ah ja, was hat er gesagt? Nix. Nix, nix. So, jetzt machen wir so. Ja, Plan schon durchschaut, oder? Jetzt pass auf, wir haben eh zufällig einen Eimer Wasser dabei. Den hab ich wirklich zufällig dabei. Ich weiß nicht, was ich mir da gedacht hab dabei. Wenn wir den jetzt da hertun, wird das dann nass da? Dann müssen wir mir jetzt acht Eimer Wasser holen. Sag ich das richtig? Da machen wir jetzt so. Ja, das is schön. Hey, Alter, das is doch was. Das is doch was. Tät ich sagen, oder? Und da pflanzen wir einen Wurz her. Das is gut. Oder? Das geht. Ja, da gehen wir jetzt gleich mal nochmal runter. Moment, dann hören wir uns den besten Sound ever an. Hey, Mister Minga, wenn du irgendwelche bestimmten Sounds von mir brauchst für dieses Paket, dann sag's mir. Die nimm ich da in guter Qualität auf. So ist's net. Michi! Ah, Kruzifix, Alter. Ich hab das jetzt net erkannt, dass ich das bin. Mein Gott, aber die eigene Stimm hört sich immer ein wenig seltsam an. Ich kenne das. Allerdings bin ich's gewohnt, mittlerweile, nach ein paar Jahren Scheißmachen. So, Eimer. Wo? Ich hab irgendwo einen Haufen Eimer. Eimer! Eimer, ich brauche Eimer! Wo ist der Eimer? Ich hab irgendwo einen Haufen Eimer umeinander gelegt. Ich weiß doch. Irgendwo sind pfundweise Eimer. Das nehmen wir sicherheitshalber auch mal mit. Wann meine Eimer alle hinkommen? Da sind's. Sag ich doch. Pfundweise hab ich's. Pfundweise, Kinder. So, dann tun wir das da mal. Was ist denn jetzt wieder? Mister Surfer, ich warne dich. Ja, wird gleich dumm gespielt. Haben wir gleich fertig. Haben wir gleich fertig. Dann tun wir jetzt mal einen Holzstack weg, den brauchen wir jetzt dabei nicht. Die Werkbänke, da nehm ich eine mit auf. Steine brauchen wir jetzt dabei auch nicht. Ja, das ist aber auch. Moment. Kinder, Inventarmanagement ist alles. Zumindest einigermaßen. Ja? Mein innerer Monk kriegt da so ein bissel einen Schlaganfall, wenn's ausschaut wie in scheiß Timbuktu. Ja, wer is des widder? Herr Kreuzbott. Birger, nimm die ganz Eidechsen in Resident Evil, haben Genießschein. Ja, gut, irgendwo hast scho aa recht. Ich erinnere mich schon noch. Des werren mer übernächste Woch ausfinden. Dann is Resident Evil 3 da und dann wird alles auf Herz und Knirscheiben getestet. So, Steiner eine, des gschissene Schädel. Was tu ich denn mit dem gschissenen Schädel? Ja, tu es einfach da eine, weil's wurscht is. So, Eimer her, Eimer her, Eimer her. Hacke brauchen mer, ja, doch, Hacke brauchen mer schon. Spitzhacke brauchen mer keins, des brauchen mer. So, Schwert brauchen mer dabei aa keins, rennen eh keine Viecher, aber noch net. Jetzt holen mer mal ein paar Eimern. Holen mer mal ein paar Eimern. Achtung! Ja, da springen mer natürlich auf den Boden, weil den schönen Sound, den kann ich, was, schafft mer's bis zum Boden? Pass auf. Aua! Aua! Mister Minger, Meisterwerk. So, füllt sich des widder auf? Ja, schee, schau hi. Ich hab übrigens offensichtlich aa gschafft, dass ein paar Leit mit Minecraft des erste Mal anfangen. Special Greets an die Zencrow Wife zum Beispiel, die seit Tagen offensichtlich versucht, Kühe anzulocken. Wenn du einen Eimer hast, ins Wasser eine, Rechtsklick, dann füllst du den Eimer mit Wasser. Ja, hab ich aa widder lernen müssen, hab ich net gewusst. Du musst einen Treck vom Grasboden treppenweis bis auffi bauen, weil sonst wächst da kein Gras auf deiner Farm. Ich mag ja, jetzt wart einmal, wart einmal, wart einmal ganz langsam. Gut, dass du des sagst. Muss ich mir Warz mitnehmen und dann muss ich mir so eine gschissene Spitzhacken, muss ich mir aa bauen. Spitzhacken! Ey, ich mach mir aus Holz, die brauch ich sowieso net öfter. Mister Raiden, vergelt's Gott für den Euro. Ich werd jetzt, wart, des is Learning by Doing. Learning by Doing. Ich werd des jetzt zusammenstellen und dann werd ich euch fragen, ob des so funktioniert. Ich glaub nämlich schon. So, jetzt nehmen mer erst einmal des Ding. Und des stellen mer, wo stellen mer des hi? Warum porzt mer da schon widder ins Eck drin? Des stellen mer jetzt einfach mal mitten da her. So, dann bauen mer uns, pass auf, des haben mer im Singleplayer schon ausgefunden. Also ich zumindest, nein, des is eine Hacke. Ja, genau, des Ding brauchen mer. Des Ding, des nehmen mer. So, dann tun mer des widder ins Inventar rein. So, jetzt merk auf. Und wenn ich jetzt halt hergeh und mach so, flupp. Gilt des Teil dann als feucht oder net? So. Ja, und dann schütten mer da. Normalerweise verteilt sich des Wasser aa ein bissel. Was aber offensichtlich net tut, wenn mer die Sachen rundrum in so halberte Bleck baut. So, jetzt is die Frage, jetzt können mer des einmal zusammenstapeln da. Gschissene Eimer brauchen aa bloß einen Platz und sonst nix. Wieso hab ich eigentlich so viele Eimer? Was hab ich mir gedacht, wie ich diese 100 Millionen Eimer gemacht hab? Keine Ahnung, Alter. So, jetzt nehmen mer Warz und bauen mer jetzt da so hin. Da, oh, Fortschritt erzielt. Hobbygärtner. Schau aus wie Hobbygärtner, ich bin Pro-Gamer, du Salz, nee. Weißt des schon. So, Zaun rundum, damit da keiner einen Blödsinn machen kann. Ja, vielleicht sollt ich, wenn ich da drüber lauf, geht dann was kaputt? Nein. Nur wenn ich spring, hat's geheißen, gell? Dann geht was kaputt. Alter, wenn des net zuckersüß is, Alter. Zuckersüß. Zuckersüß. Was is denn des für Scheiß? Wer hat denn des widder gebaut? Ich war's net. Sag ich dir, was is. Hab ich net gebaut so. Ne? Hab ich net gebaut so. Is gelungen. Was tun mer jetzt da? Da kann mer ja runnerfallen. Hey, ja, wer da runnerfällt, der is halt aa ein Depp. Hä? Wer da runnerfällt, is halt ein ganz Bua-Depp. Des hilft sowieso net dann. So, dann, so richtig schee is jetzt net, aber ein wenig Leid brauchen mer, hä? Ein wenig Leid, ne? Ein wenig Leid. So, müssen ja, der Warz muss in der Finster nochmal anstehen, des is aa ein Krampf. Die Viecher aa. So, dann tät ich sagen, versuchen mer mal eine Kuh anzulocken, beziehungsweise zwei. Ein Dirndl braucht mer noch. Hab ich's Dirndl mitgenommen? Nein, hab ich net. Ja, is net so schlimm. Aber die kommen dann da schon rein. Also, des hackt mer mal widder zusammen da. Brauchen mer jetzt dabei net. Wunderschön. So. Ja, des kann mer schon alles ein bissel mehr perfektionieren, so is es net. Ich weiß schon, ich weiß schon. Ich bin kein so ein Minecraft-Gott wie alle anderen, die grad zuschauen. Ja? So, wunderschön. Mir könnten aa noch mehr Runden mit der Galore fahren. Was is denn eigentlich mit denen? Was is denn des eigentlich? Des is ein Schalter, oder? Wenn ich da drauf drück, dann macht's Piep. Okay. Ein Zeitschalter, oder was is denn des? Was is denn des? Stoaknopf. Stoaknopf. Ja, wer kennt sie nicht? Ich bau meine Knöpf, meine Lichtschalter sind aa aus Stoa, Alter. Was is da? Da is eine Bibel vom Himmel gefallen. Was is des? Was is des? Einladung von Jomastik 081, Original. Was kann des? Was tu ich da damit? Seite 1 von, what the fuck? Sehr geehrter Herr Birger, wir laden Sie hiermit herzlich zur Begutachtung der Baustelle der neuen Brauerei direkt hinter der Wache der Feuerwehr, Freiwilligen Feuerwehr, Entschuldigung, Freiwillige Feuerwehr Landau ein. MFG, Joma-Stickl 081, aka Schorschi, Lexi, aka Lexi. Dieser Einladung muss ich fast nachgehen. Ja, da muss ich fast, nein, jetzt, nein, was, Alter, wie gut is denn das? Und, kann man den nehmen? Da steht doch schon wieder einer. Ich hau das Hack ins Gesicht. Da steht doch schon wieder jemand. Neue Rezepte freigeschalten. Alter, es gibt wirklich. Es gibt wirklich den fucking Call. Mister Minger, es ist ein verficktes Meisterwerk. Wenn das zu diesem Texture-Pack dazugehört, wenn das der Minger war. Wer immer, wenn das jemand anderer war, fühl dich geküsst, Alter. Mister Fox McCloud, danke für die Minecraft-Streams, du hast meiner Frau, Scheiße, Alter, das muss ich kurz ganzlegen. Du hast meiner Frau und mir ein wunderbares neues Hobby zukommen lassen. Beste Grüße aus Wien. Mister Fox McCloud, es ist mir eine Ehre. Vielen herzlichen Dank, viel Spaß, Grüße an die Frau, Bussi aufs Nussi. Wer war das? Der Mettwurst Kaiser, fix Mario, jetzt is mei ficken Schnaps alle und der Bierautomat is aa leer. Was soll ich tun? Warnen oder nüchtern bleiben? Also, wenn du morgen arbeiten musst, nüchtern bleiben. Wenn du nicht arbeiten musst, dann extrahierst du jetzt einen Alkohol aus Kartoffeln, die du daheim hast. Merci. So, was kann der Kodex? Was kann der Kodex? Kann der Kodex was? Is was? Buch. Ich hab doch aa grad da Rechtsklick drücken können und hab ihn lesen können. Es steht quasi noch nix drin, oder? Also, der Birger, schöne Grüß von der 6 BPA Dachau. Grüß von der 6 BPA Dachau. Leider Gottes weiß ich nicht, was ein BPA ist. Das, wenn du mir jetzt wahrscheinlich wieder ausgeführt sagst, dann weiß ich es natürlich. Aber ich weiß nicht, was ein BPA ist. Bereitschafts-, Pampers-, Armee. Grüß nach Dachau. Vergelt's Gott, Alter. Grüß deine Spezin, was da immer ist, da treibt's, oder Kollegen. Spezin oder Kollegen. Was anderes gibt's nicht. So. Freunde, wir schauen mal ganz gut aus. Wir schauen mal ganz gut aus. Offensichtlich wird unsere Erden da feucht, dann kann da Warz wachsen. Jetzt nehmen wir unsere Kerndl und locken wir eine Kuh her. So, von wem darf ich eine Kuh klauen? Weiß ich nicht, vor 3 Tagen war da hinten noch ein riesen drum Bauernhof mit 5 Millionen Kühe. Da bin ich eine gestohlen oder zwei, das hätte kein Menschen interessiert. Kein Mensch hätte das interessiert. Jetzt weiß ich auch nicht so recht, wo ich eine Kuh herkriegen soll. Können wir mal Tag machen? Das wär schön. Währenddessen machen wir den. Aua! Aua! So. Da gehen wir, da gehen wir. Ich hör Mieze, ich hör einen Panda schreien. Jetzt laufen wir einfach mal da ins Eck drin. Jetzt laufen wir einfach mal da ins Eck drin. Ich komm einer Einladung schon noch nach. Lernen, was gibt's Neues? Was, wer, was, wo? Mister Nemesis! Merci dir! Was gibt's Neues? Nicht recht viel. Ich habe Minecraft entdeckt. Das ist neu. Servus beim Stefan. Ach, der Stefan hat das riesendrum Krankenhaus da gebaut. Was steht da oben? Landau 71.1. 71.1. Müsste das nicht eine fortlaufende Nummer sein? Stefan, mehr Liebe fürs Detail. Passt. So, wir holen uns jetzt zwei Kühe und wenn die da oben drin sind, dann komm ich der Einladung nach. Und dann schauen wir, wie, boah, leck, was steht denn da? Ein Pferdl mit Diamantrüstung. Ja, so ens holen wir uns auch noch. Was ist das? Der Privatpool. Ja, ja, lasst es euch nur gut gehen. Habt schon recht. So, wo krieg ich jetzt eine Kuh her? Da muss doch irgendwo Kühe umeinander laufen, oder? Servus beim Stefan. Da waren wir schon. Was ist denn da? Wir müssen auch mal eine komplette Server-Tour sowieso auch machen. Machen wir vielleicht am Mittwoch. Vielleicht spielen wir am Mittwoch aber auch Half-Life Alyx. Ich weiß noch nicht. Ich sag's euch, wie es ist, ich weiß noch nicht. Wo krieg ich jetzt eine Kuh her? Eine Kuh möchte ich! Da! Da eins, zwei. Wem gehören die? Stefan, gehören die dir? Ich mag da jetzt deine Kühe aber auch nicht klauen. Alter, da ist schon so viel gebaut rundum überall, da kann man nirgendwo mehr. Wo kriegen wir jetzt eine Kuh her? Wo krieg ich denn jetzt eine Kuh her? Ich mag nur Babykuh machen. Da ist ein Boot. Ein bissel bodeln. Kann man auch ein bissel bodeln. Ich hätt vielleicht eine Leine mitnehmen sollen, oder? Mit einer Leine kann man die dann einfach ziehen. Geht das? Ich weiß nicht. Peter Sui! BPA, Bereitschaftspolizeiabteilung. Bereitschaftspolizeiabteilung. Also war ich mit der Bereitschaftspampers am Späßle! Grüß an die Kollegen und ja, wie soll ich denn sagen? Sagt man da, haltet die Ohren steif. Weil die Scheiße, die es ja hier wahrscheinlich die nächsten Wochen, ja, Wochen, sagen wir's, wie es ist, wenn nicht sogar einen Monat geben müsst, ich mehr nicht, steck's nicht drin, Alter. An die Community, press F for respect. An die BPA Dachau, ihr wisst, wem's gebührt. So, Stefan, ich mach jetzt da Sneaky Attack, ich klau jetzt deine Kühe, so schaut's aus. Kuh! Muku! Komm! Ich du die mal. Wieso kann ich die? Was stampft denn da so? Cool. Kann ich da nix mache? Weizen, net die Kerndl. Was hab ich da? Das sin Weizenkerndl. Ja, Weizenkerndl. Also ich brauch en ganzen Woiz. Der muss fertig sei. Fuck! Kruzifix! Ich meint, ach, das war der Gockelmann, der Weizenkerndl mag. Meine Güte, Alter, da müssen wir's aussitzen, Alter. Da müssen wir warten, bis der Woiz wächst. Da müssen wir warten, bis der Woiz gewachsen ist. Was haben wir da? Kreuzband! Eine Kuh muss mit einem, ja, grad gelernt. Kommt eine Sekunde zu spät, aber merci dir, Alter. Ja, gut. Da muss ich mal in meine Kiste des Vertrauens schauen. Vielleicht hab ich irgendwo, ja, Gott sei Dank, dass da ein Zaun gebaut worden ist, damit ich noch schneller weiß, wie wir das jetzt machen. Slash Home. Brauchst in WOAZ zum locker und nett in Sommer. Auch an, das war deiner Fünfer, Alter. Merci dir, merci, Leit. Schmeißt's ja net über gleich mit Fünfer. Hä? Ja, aber Herr Schützenhofer, Herr Schützenhofer, vergelt's Gott, Alter. Vergelt's Gott, to your heart, Brudi. So, ich hab doch da irgendwo einmal en Woiz bunkert gehabt. Ah, da haben wir'n, da haben wir'n schon, haben wir'n schon. So, währenddessen können wir mal da auffiluken, ob wir da, wie schaut denn das eigentlich von herunter aus? Wahrscheinlich schaut mein Konstrukt von da herunten voll beschissen aus. Sag ich dir, was ist. Naja, so schlimm ist's gar net, Jackie. So schlimm ist's gar net. Ja, das ist ein bissl wenig symmetrisch, da müssen wir da noch außen so was hinbauen und hinbauen, damit's halt quadratisch ist, schön. Die Plattform ist auch noch net so hundertprozentig sauber. Ich weiß eigentlich gar net, was ich mir da dabei denk. Ich weiß net. Ich weiß net, was ich mir da dabei denk. Ich weiß net. Da hat mir grad jemand im Chat, Moment, der Haas 1051 hat mir grad noch en Tipp gegeben mit dem Knochenmehl. Dann wächst der Woiz schneller. Das, ja, das stimmt, das hat mir bei den Baam schon mal jemand gesagt und ist natürlich klar, einigermaßen klar, dass das dann beim Woiz auch funktioniert. Das tun wir jetzt gleich einmal, damit wir ein bissl mehr Woiz haben. Ja, mehr Woiz ist mehr gut. Der ist eh schon ein wenig gewachsen, schau hin. So, Knochenmehl. Wie machen wir noch Knochenmehl gleich wieder? Da muss man so, ja, das ist schön. Das ist schön. Da, wenn ich aber ganz schnell rechte Maustaste drück, da kommt der Server aber nicht ganz mit. Aber mittlerweile läuft er ganz okay. Das ist ganz okay. So, da machen wir jetzt komplett Dings draus. Geht das schon? Oh, da schau hin. Da schau hin, wenn ich da noch eins einsteck. Ja, nice Dinger. Nice Dinger. Schau dir das an, du. Schau dir das an, du. So, wunderschön. Wunderschön, gib ihm. Gib ihm. Gib ihm, Brudi. Gib ihm. So, is this schon, is this his final form? Is this his final form? I don't know it. Dort, wieso wächst denn der net so weit? Was ist denn das wieder für Käs? Dann stopft man noch rein, stopft ihm noch rein. Ah, da kann man nix mehr tun. Muss ich das jetzt, mit was sabb ich denn das jetzt ab, damit maximal rauskommt? Kann ich da was falsch machen? Ich weiß net. Aber man lernt's nur durch Lernen. Ich hau jetzt da mit der Schaufel rein. Du, ich hau jetzt da mit der Schaufel rein, weil's mir wurscht ist. Ja, da kommt schon ein Woiz raus. Schau hin. Und ein Samen kommt raus. Er hat Samen gesagt. Oh, da kommt sogar, schau hin, da kommt sogar ein Marshmallow. Ist das random? Also, dass da mit zwei rauskommen oder so? Nice. So, dann haben wir 10 Woiz. Der muss gelangen. Achtung. Stirb ich eigentlich, wenn ich so weit spring? Aua! Aua! So, weiter. Stefan, ich muss dir deine Kühe klauen, das hilft uns jetzt nix. Stefan, das hilft uns nix. Der Stefan ist ja gar nicht da. Der ist ja gar nicht da. Alter, wo sind denn die ganzen Viecher eigentlich? Hier, du hast eine halbe Million Kickerl, eine halbe Million irgendwas gehabt. Ey, ich weiß nicht, was da wieder los ist. Was da wieder passiert ist. Wer weiß, wer weiß. Wahrscheinlich hat er sie alle eingesperrt. Unter Tage. Unter Tage. Der alte Schwerenöter. Der alte Schwerenöter. So, Muku. Muku und Chicky. Die holen wir uns. Ha, Muku und Chicky, Alter. Wir könnten noch Cow und Chicken. Auf Deutsch Muku und Chicky. Geht's hier? Ah, Beste. Wir brauchen einen Kickerl. Da, wo bist du? Kommst du? Laufst du mir noch mit dem Woiz? Oh Gott, das wird eine zäge Sach. Oh Kinder, das wird eine zäge Sach. Das wird eine zäge Sach. Wo ist die andere? Na ja, gut, geht. Geht, du kommst da, kommst du auch? Ja, das ist. Kommt's hier? Ja, das kriegen wir. Schön. Was ich massiv lustig find, ist das kleine pinke Fleck am Arsch. So, Muku, warum kommt's denn nicht? Kommt's hier mal? Ja, Alter, das, Alter, Alter. Reagiert da eben bloß eine drauf, oder wie verstehn das? Gib einmal, gib einmal. Gib. Ah. Much love. Oh, machen sie jetzt schon Babykuh? Seriousness overload! This is a head cow. It's just a head. Ja, des is e Bild für Götter, Alter. Des is e Bild für Götter. So, jetzt duck i mi und geh ganz langsam. Schau die Babykuh. Schau, mein Gott, oh mein Gott, Alter. Ja, keine Ahnung. Jetzt müssen wir Schnitzel machen. Kennt ihr eigentlich Treppen steigen? Kennt ihr oder was ist da los? Mega TV! Hab den Clip, wo du Aua schreist, in den Minecraft-Thread im Discord geschickt. Also, den Clip, ja, okay, alles klar. Schau i mir noch an. Das hab i am ersten Moment wirklich nicht gecheckt, dass ich das bin. So. Nein! Nein, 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 nein! Also, weiß nicht, wer das Texture Pack gemacht hat, aber ich darf dazu feiern, wenn das, kurz gesagt, das ist sein Arschloch. Bester Moment. Also, i weiß net, wer das Texturpack gemacht hat, aber i darf for oi feiern, wann der Kotz sagt: Des is sei Arschloch. Raute bester Moment in Resident Evil 2 XD. Der Minger und nur der Minger hat, Minger TV, hat die offizielle, erlaubt mir, ich muss jetzt da kurz umbalancieren, wir haben ja nicht so weit. Muku, kommt's her? Ja, das geht schon, komm. Hat die offizielle Erlaubnis, dass er jeden Soundschnipsel aus die Videos außernimmt, die er braucht und die er will. Ja? Ist das okay? Ja. Was ist denn eigentlich mit YouTube los? Ist YouTube überhaupt noch da? Moment einmal, ist YouTube noch da? Ja, YouTube ist noch da. Ich seh eich im Chat nämlich nimmer, ich seh bloß noch Twitch. Ich weiß nicht, was da schon wieder kaputt ist. Moment, ich start meinen Chat nei. Moment, da muss ich kurz außergehen. Da muss ich kurz außergehen. Moment. Moment, Kinder, da muss ich kurz außergehen, weil's nicht hilft. Was, es ist schon wieder 9? Ja, jetzt müssen wir dann, weißt du schon, weißt du schon. Ja, irgendwie fuckt YouTube. Keine Ahnung, ich seh den Chat in YouTube leider nimmer. I'm sorry. I'm sorry. Oh. Jetzt bin ich runnergefallen. Kuh, schubst mich halt nicht. Was soll denn der Kass? Oh, Babykuh! No, Babykuh, nein! Ah, Babykuh! Babykuh, nein! Babykuh, schwimm! Schwimm! Babykuh, schwimm! Schneller! Babykuh! Babykuh, kommt die da wieder raus? Kommt die da wieder raus, bitte, Babykuh, nicht ersaufen, nicht! Babykuh! Ah, komm! Komm raus! Komm die da raus! Babykuh, komm! Jetzt komm mal, Babykuh! Was soll ich machen? Warte mal, ich leg ihr mal einen Dreck unter die Füße. Warte mal. Babykuh. Ja, Babykuh! Schnell, Babykuh! Ole, ole, super Babykuh! So, wo müssen wir eigentlich hin? Renn ich schon in die richtige Richtung? Ich glaub, in die Richtung müssen wir. Komm, Babykuh. Da komm. Schnell, komm. Schnell, komm. Wenn wir da lang, schaffen wir schon. Komm. Da gehen wir. Da gehen wir. Komm. Was ist jetzt mit den Kühe? Ich mein, die bleiben mir hängen. Kruzifix, nächstes Mal nimm ich einen Strick mit. Nächstes Mal nimm ich einen Strick mit. Was ist jetzt? Kuh, hallo? Hallo? Muku? Muku, kommst du? So, da müssen wir ganz, ganz langsam gehen. Ganz langsam, ja? Damit kann jetzt Kuh. Was? Die einzige, die ist wieder schnell, ist Babykuh. Alle anderen. Was ist denn da jetzt wieder? Noch eine Kuh. Beste Babykuh, Alter. Du rennst falsch, Birger. Ich renn falsch? Naja, mittelmäßig. Da oben möcht ich. Geht schon. Geht schon. Da, servus beim Stefan. Bin ich schon einigermaßen richtig. Ich muss ja da irgendwie vorbeikommen. Ja. Ich bin ein Rasen. Stefan hasst mich wahrscheinlich, weil ich die Babykuh einfach klau. Richtig gutes Lied. Was? Mister Müller, ganz ehrlich, von ganzem Herzen vielen Dank. Das freut mich wirklich massiv, dass euch das Ding so taugt. Da hat's wirklich sehr viel Zuspruch gegeben und wir haben auch auf Spotify bald 100.000 Streams. Da bin ich sehr stolz drauf. Muss ich auch mal sagen, ja, einmal im Jahr darf man auch hier auf die Schulter klopfen. Da bin ich sehr stolz drauf. Das war eine gute Idee. Und es kommen noch mehr. Zwar weniger so poppige, poplastige Lieder, wie's jetzt Weiß-Blaue Karos war, aber wer ist da? Oh, Mister Minger, habe die Ehre. Da, Kuh, schafft es hier. Server laggt schon wieder wie ein Scheißhäusl. Schön, da kannst du richtig schön jeden einzelnen Tick sehst da. Was ist jetzt da los? Was ist jetzt du da? Hinfort! Mein Gott, was is denn da wieder alles? Kruzifix. Das is übrigens das, was ich vorher gemeint hab. Das macht mein Spielerlebnis so ein bissel kaputt. Ich komm auf den Server und bin rundrum einfach zugeschissen mit irgendeinem Zeug. Ich mach jetzt da einfach alles kaputt. Selbst sowieso nicht. Das wächst schon wieder nach. Stefan, das wächst nach. Tu dich nicht runter. Komm, Babykuh, komm. Wer mich rundrum zubaut, der muss halt einfach damit rechnen, dass ich einfach alles zusammenhau. Ich hau alles zusammen. Dein Baum, dein Zaun, dein Haus, dei Alte. Hashtag hat er nicht gesagt. Oh, das is Lampen. Ah, da kommen wir so vorbei. Da kommen wir so vorbei. Muku, wie schaut's aus? Wie schauen wir aus? Haben wir beide Kühe. Kruzifix, was hat denn die andere Kuh für einen Schlaganfall da hinter mich? Kruzinalfeier, komm zu jetzt. Bist du behindert? Da, kriegst du Warz in Arsch. Warz in Arsch. Ja. Mö. Jetzt komm, hopp, auf geht's, zack, zack. Haben wir noch nicht 3 Jahre Zeit. Da müssen wir lang. Ich kann fast unser Zuhause sehen. Oder haben wir total falsch? Ich bin mir nicht sicher. Ich bin mir nicht sicher. Da hinten müssen wir. Ja, ich hab schon gesehen. Han alle Kühe da. Los jetzt! Bleib jetzt ja nicht hängen da hinten. Los geht's. Wir müssen heute noch so viel erledigen, Babykuh. Wir müssen so viel erledigen. Wir müssen noch einer Einladung nachgehen. Einer Special-Einladung. Die meine, die haben ein Wirtshaus hingebaut. Weiß ich nicht, was sie sich da wieder gedacht haben. Und dann müssen wir noch ein paar Demons zerpimmeln. Das hilft nicht. Das müssen wir heute noch. Also müssen wir mindestens noch eine Mission in Doom zocken. Codex in die rechte Hand, dann kannst du nachschauen. Was? Ah, Seite 1 von 1, sehr geehrter Herr Birger. Nein, das ist total falsch, das ist doch gelogen. Das ist doch derselbe Scheiß wie vorher. Codex in die rechte Hand, ich kann ja nicht anschauen. Ich kann ja nicht anschauen. Das ist die linke Hand, ich weiß schon. Und das ist die rechte. Und wenn ich Rechtsklick drück, dann passiert einfach gar nichts. Ich weiß nicht, wahrscheinlich ist er kaputt bei mir. So, jetzt haben die Kühe wieder abgehauen. Ihr Zipfen! Na, Ruhe jetzt mit die Bier. Ich muss Kühe einsammeln. Sagt's denen das nicht? Sagt's das denen nicht? Ich muss ja den wirklich einen Strick nehmen. Das nächste Mal, ja, man lernt nie aus, Kinder. Man lernt nie aus. Aber währenddessen können wir also ein bisschen die schöne Umgebung begutachten. Da ist Dschungelhausen. Was das da hinten für ein Cube ist, das weiß ich nicht. Aber vielleicht ist tatsächlich ein Cube. Kann jemand Cube nachbauen? Kennt jemand den Film Cube? Den ersten Teil finde ich eigentlich ziemlich geil. Da ist Bambus Haus, da ist der Gockelmann! Gockelmann 1, Gockelmann 2! Gockelmann, Gockelmann, look at this Gockelmann, der durch die Wegschicht legt. Mein Gott, die Kühe regen mich aber auch auf, dass du den Schlaganfall kriegst. Komm jetzt zu, Kruzifix. Komm, ja, ruckelt heute mal her, zweimal, dreimal, los geht's. Komm. Babykuh, Babykuh. Babykuh macht dann wieder alles gut. Schaut, Babykuh. Schau die Babykuh. Kuh. Was stimmt nicht mit dir? Was stimmt nicht mit dir? Hallo? Hallo? So besoffen? Kommst du? Und die anderen zwei checken's auch. Du checkst es wieder nicht. Okay, so, jetzt Gas. Komm. Ja, alle drei schön miteinander. Komm. Was hast jetzt du wieder für ein Schlagerl? Du sollst nicht in die andere Richtung gehen. Kruzifix, Alter, schaut's mir an. Ich hab, wie sie schirgelt. Das ist eh klar, wo sie rennt. Ja, hallo. Der Gockelmann schon wieder. Rennt mir der Gockelmann auch noch oder schaut mir die einfach bloß blöd an? So. Und jetzt meine ich, müssen wir, ah ja, da, das ist gut, das ist gut. So, kommen die Viecher da durch. Wer ist das wieder? Herr Kreuzbot, weniger Popmusik heißt mehr Slayer! Ja, eher nicht. So, ja, da müssen wir wieder durch. So, mein Gott, Alter, es ist ja alles zugebaut. Wie sollst du denn da irgendwo hinkommen? Wer immer das war, es wird leider nicht angezeigt, es tut mir wirklich leid. Weißt du, was ich jetzt sag? Jetzt ist mir die Scheiße einfach zu dumm. Kommen jetzt die Viecher mal oder kommen sie nicht? Jetzt machen wir da einmal zu, damit sie nicht wieder rausrennen. So. Muku und Chicky, ihr bleibt dabei da. Ich hol jetzt einmal einen Strick. Ich glaub, ich hab daheim zwei Strick. Das machen wir jetzt einmal. Machen wir einfach eine neue Babykuh. Die Babykuh, die kriegt der Minger. Ich glaub, ich bin auf dem Minger seinem Gebiet. Bin mir nicht sicher. Schauen wir mal. Da ist's nicht. Da haben wir nicht. Miau. Ich hab irgendwo da Leine. Zwei. Leine, zwei. Kann man eigentlich zwei Viecher gleichzeitig nehmen? Geht das überhaupt? Weiß ich nicht. Werden wir rausfinden. Du, man lernt nie auf. Man lernt nie auf. Das ist wichtig. Man lernt nie auf. Kinder, man lernt nie auf. So. Los geht's. Da lang. Da müssen wir lang. Wo ist Babykuh? Babykuh? Babykuh. Ich komm schon. Ich komm schon. Weit haben wir nicht mehr. Also wir haben eh Tiere straight vor der Haustür, Alter. Straight vor der Haustür. So, wo ist Kuh? Da ist Kuh. So, wie geht jetzt das? Rechtsklick. Ah ja, okay. Und jetzt? Cool, kummst du raus aus dem Loch da hinter mir? Ja, schee. Kann ich die zweite aa gleich noch mitnemme? Weiß ich net. Ja, offensichtlich net. Offensichtlich net. Kann ma mehrere Viecher gleichzeitig anlorne? Ach so, die kann ma festbinden. Okay. Muko! Ich wollt di net an! Oh Gott, ich wollt di net an! Entschuldigung! Oh Gott, Entschuldigung! Net bes, net bes sein, na, jetzt lass mich. Lass, ich wollt di net, das wollt ich net! Muko! Entschuldigung! Minga, nimm mal eine mit. Ja, nimm mal eine mit. Wart, ich wirf die Leine hin. Wart, da, Leine, da, Leine hin. So, nimm mal die zweite Kuh mit. Wo gehn ma da? Da gehn ma da. Kumm, Muko, kumm. Ja, kumm zu jetzt. Wie weit geht denn die Leine? Geht die unendlich? Nein, natürlich nicht. Weiß ich net, die Leine funktioniert genauso gut wie der andere Scheiß. Oh, rennt die Babykuh der Mama über noch, das is gut. Entschuldigung, Muko, kummst du? Kummst du? Kumm halt jetzt vire da aus deim Scheißeck, du! Langsam nervst mich. Ja, das is gut. Nein, das is net gut. Kumm, außer da jetzt. Außer, kumm. Muko. Muko. Mell. Mell, Babykuh rennt da eh noch. Das passt schon. Ja, das is ja super Konstruktion da. So, Muko, kumm. Muko. Das is eine Tortur. Darf ich mal kurz loswerden, dass es eine Tortur is, ein Viech irgendwo hin zum Tragen? So, schneller. Ja, dann rennt das nämlich auch mal ein bissel, wenn ma da einmal schneller macht. Machen ma ein bissel schneller da. Kann es schwimmen? Schwimmt es? Schwimmst du? Muko, kannst du schwimmen? Schwimm, schwimm. Im Schwimmi, Schwimmi. Schwimmst du dann noch ein bissel schneller mit der Leine? Ja, das is gut. Ja, sehr schön. Sehr schön. Ja. Schneller. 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 Oh, da hat Musik geschnurrt. Ich hab's genau gehört. So. Hopp, hopp. Jetzt geht's wieder. Da haben wir unsere Regenbogenschafe. Wer die da hingestellt hat, weiß ich net, aber sie blinken. Wer kennt sie nicht? Blinkeschafe. So, jetzt halt. Muko, du schaffst das. Kumm. Ja. Kumm. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Hoppidi hopp. Da kummt's ums Eck vire. Hey, wir haben noch einen weiten Weg vor uns. Wir haben noch einen weiten Weg vor uns. Kumm. Hopp, hopp. Hoppidi hopp. Scheiße, wie kriegen das Viech da eigentlich auf? Ich hab da oben so eine komische Leiter. Können die Treppen steigen? Also Leitern steigen? Net, gell? Ah ja, das muss schon gehen. Muss schon irgendwie. Kummst du jetzt einmal? Fix mei! Muko! Was is denn los mit dir? Ja, heit noch. Kumm. Schneller, schneller. Und los, und los, und los. Hauptsache der Panda hat seinen Arsch in der Weltgeschichte umeinander stehen. Da, jetzt kumm zu. Hopp. Kummst net, warum kummst net? Bist du besoffen? Mann, Kuh, Alter. Ja, geht doch. Alter, das is e Lebensaufgabe, die Kuh da auffi zum kriegen. Jetzt kumm zu. Hopp. Mein Gott, Panda, ich hau dir en Nocker in den Arsch. Erst rasier ich den und dann hau ich dir en Nocker in den Arsch. So, Muko, du schaffst das. Kumm. Muko. Checkt's das? Checkt's wahrscheinlich wieder net, ne? Kummst du? Ja! Is halt wahrscheinlich wirklich besser, war wirklich gewesen, wenn ich da die Schienen aufgezogen hätt. Wahrscheinlich war's besser gewesen. So. Schön. Schön. Ich sag's euch auch, wie es is. Die zweite Kuh hol ich heit nimmer. Sag ich euch auch, wie es is. Die zweite Kuh hol ich heit nimmer. Das is mir zu doof. Das is mir zu doof. Los jetzt! Alter, Alter, das is eine Tortur, Alter. Kann man der scheiß Kuh net den, weiß ich net, Flügel geben oder so? Gib der Kuh mal Flügel jetzt! Hallo? Kummst jetzt du einmal? Mein Kruzifix, bist du behindert? Weiß ich net, hab ich mir e Mongo-Kuh geholt? Ich weiß net. Kumm jetzt! Hopp! Hopp, hopp! Schneller! Schneller! Jetzt bleibt sie einfach stehen, oder was tut's denn? Ich seh ja bloß Leine, ob sie die rührt oder net. Hallo! Kruzifix, du Mistviech! Jetzt werd doch lästig! Ja, nee. Hallo! Um Gottes Willen, Alter! Schau dir die Kuh an. Zu blöd zum Scheißen. Es is eng, das is klang. Wenn ich durchkomm, kommt die Kuh auch durch. Ach was? Hey, hör rein! Das is wie Psuffer. Das is der Psuffer. Merci für den Zwickel, Alter. Ja, das stimmt. Jetzt kumm, hopp! Muko, hopp, hopp! Hopp! Was is jetzt da los? Geh, mei, geh halt um Kurven, gehst des wieder zurück aus, i da schlag di. I sag das, i hab aa e Hacke. Mir kemmen das aa anders regeln. Dann trag i di einzeln, dann trag i di viermal auf. If you know what I mean. Hopp, los geht's. I krieg en Vogel, i krieg en Vogel. I krieg en Vogel. Kimmst du jetzt? Kruzifix! Hallo? Hallo? Du sollst net im Kreis rundum schauen, du sollst kemmen. Checkst das? Schneller, schneller. Ja, schön. Hammer ja nur noch. Ja, oa Runden hammer noch. Komm, oa Runden geht noch. Oa Runden kriegen mer hi. Das kriegen mer hi. Muku? Kimmst du? Mei, geh halt ums Eck mit. Mei, Kruzifix, Alter. Ja, bist du behindert. Ja, Kruzifix, Alter. Das darf doch nicht die Wahrheit sein. Kimm? Ja, schee, schee, schee gmacht. Schee hammer das gmacht. Jetzt gehn mer noch e Runden un dann hammer's eh schon. Dann hammer's schon gschafft, ey. Hammer's schon gschafft. Jo, Mister Minger, vergelt's Gott fürs Anleinen der Muku. Ja, i seh's, i seh's, i seh's. Hab's entdeckt, hab's entdeckt. I glaab, der Max is doch aa grad auf em Weg mit der Babykuh. Was tut jetzt? Wo is denn jetzt die Kuh hi? Geht's jetzt wieder zurück aus? Mei, i da schlag di. I hau das Hacke in die Fotzen. I sag das, wie's is. Geh zu jetzt! Kruzifix! Ja, du sollst mi net behindert anschauen, du sollst gehen. Schafft mer's jetzt? Schiebt der jetzt die Kuh auf? Kimmst du? Kuh! Fix, Mari! Du schaffst es! Du schaffst es! Net umdrehen! Kimm! Ja! Ja! Muku! Fahr jetzt ja net obi, weil sonst, Alte, vier Rage Quit un dann wird Dämonen in die Fresse ballert. So, da gehn mer. Nein, net obifallen! Nein! Mein Gott, Alter. Mein Gott, Alter, wie dumm. Also, kann. Ah, leck mi doch am Arsch, Alter. Und wir spielen Doom. Kruzifix! Möchtst mi do total verarschen, oder was? Drecksmistviech! Hacke kann's haben in Arsch ei! So, aber eins müssen mer noch machen, bevor wir doomen. Bevor wir doomen. Bevor wir doomen. Ich muss der Einladung noch nachgehen. Das kann ich ihnen nicht antun. Das kann ich ihnen nicht antun. Jetzt müssen wir noch was anschauen. Und dann, und dann. Ich hab grad Alt F4 gedrückt. Deswegen muss ich mich noch mehr einloggen. Moment. Moment. Und dann gibt's die absolute Zerpimmelung, weil ich die Schnauze voll hab! Scheiße, Alter, Kruzifix! Und nein, Alter, Animal Crossing spielen wir doch nicht. Das wird mir. Das sind nicht meine Spiele. Das sind nicht meine Spiele. Jetzt pass auf. So, jetzt müssen wir nochmal in die Einladung einluren. Die scheiß Kuh, die kann sich jetzt selber auf, Lorna, das ist mir scheißegal. Mistviech, angesorgt. Achtung. Aua! So, sehr geehrter Herr Birger, wir laden Sie hiermit herzlich zur Begutachtung der Baustelle der neuen Brauerei direkt hinter der Wache der Freiwilligen Feuerwehr Landau ein. MFG, Jomastik 081, aka Schorschi, Lex Bär, aka Lexi. Lexi ist übrigens ein guter Name. Ganz guter Name, einer der besten, um nicht zu sagen. So, Mister Minger, vergelt's Gott fürs Kuh anketten, aber ganz ehrlich, weißt du, was ich zu der Kuh sag? Ja, nein, das tu ich jetzt auch nicht an. So, ist das die Brauerei? Ist das Brauereisturm? Ich mein schon. Ist das Birgers Brausturm? Ja, das Erste, was ich da sehe, ist der Dumbo. Ich weiß nicht, ich habe keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung, warum, warum. Ist das nicht hinter der Freiwilligen Feuerwehr? Das ist doch die Freiwillige Feuerwehr. Ist das nicht? Okay, da muss ich anders schauen. Ja, Verzeihung, wer immer das da gebaut hat, Entschuldigung, fast. Ja, gut, ja, ich komm schon, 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 ja, ich komm schon. Oh, da ist die Freiwillige Feuerwehr, die übrigens sehr gut ausschaut. Mit Feuerwehrauto und so weiter. Was haben wir da? Outside Night. Kein Bier für Pia. Ich weiß nicht, wer Pia ist, aber du arme Sau. Merci dir. Wer ist der andere? Zeit ist warm für Doom. Ja, haben wir gleich, haben wir gleich, haben wir gleich. Außer die scheiß Brauerei, die ist jetzt nicht so groß wie der ganze Server. Kruzifix, was ist denn das wieder? Ich bin ein Rasensprenger. Ja, jetzt Moment. Da bauen der Jomastik noch. Wer hat da wieder umeinander geworfen jetzt? Moment, da muss ich nachschauen. Ja, ich übersehe nämlich momentan zwei und das passt mir gar nicht. Schnurzelpurzelchen, i hoaß im Real Life a Lexi. Ja, lauter gute Menschen do. Passt schon wieder. Frag die Mods mal noch, na, das, was noch zwo Spawn-Eier für die Kuh, dann gangert's schneller. Na. Du musst immer, weißt, nur dann weiß man seine Arbeit zu schätzen. Wenn du das Viech da nämlich mit Gewalt da aufischiebst, dann weißt, was du hast. Okay? So. Zeit is worn für Doom. Grüß einmal mein Spätzl an Reitmeier, die Rinnsemi. Reitmeier, Rinnsemi, Grüß vom Messerer. Habe die Ehre. Der Replay schreibt, bei derer Kuh passt bloß a Satz. Hashtag blöde Kuh. Ja, der Grat ist schmal zwischen Babykuh und blöde Kuh. Was weiß ich schon. Kreuzbot, weniger Popmusik, heißt mehr Slayer, haben wir schon gehabt. Hab ich sonst irgendwas übersehen? Ich weiß nicht. An alle anderen, bitte seid mir nicht böse, dass ich übersehen hab. Ich war zu angestrengt mit der Kuh. So, irgendwas wird da gebaut. Was zur Hölle ist das? Was ist das? Was muss ich denn da? Was muss ich denn da? Ich kenn mich nicht aus. Ist das? Bin ich da richtig? Bin ich da richtig? Ich weiß nicht, wo ich richtig bin. Bin ich da richtig? Nein, ja, nein, doch. Jomastick, der Bafro, der Lexbär, habe die Ehre. Was wird da gebaut, Alter? Da bauen der Jomastick und der Lexbär. Alles klar. Birger, du hast ein neues Bier im Inventar. Ne? Verhaltenskodex. Ja, ja. Seiten 1 von 22. Glaubst du wirklich, dass ich jetzt 22 Seiten les? Machen wir beim nächsten Mal. So, was wird da gebaut? Was wird da gebaut? Was wird da gespielt im ganzen Hauschor? Birgerbeet. Fast, Alter, fast. So, der Grat zwischen Strike und kein Strike ist auch immer so schmal. Was habt's denn ihr da vor, Alter? Was zum Fick habt's ihr da vor? Da wird doch schon wieder eskaliert. Ich sag's doch ganz genau. Das wird Brauerei, ganz ehrlich, die wird groß. Die wird groß, Kinder. Die wird groß. Oh, Mister Lexbär, schau hin, was für eine Tracht das er anhat. Schau, oh, Österreicher, Österreicher, schau hin, schau hin. Schöne schwarze Lederhosen, mag ich, gefällt mir gut, gefällt mir gut. Freunde der Sonne, das wird aber eine große Brauerei. Die wird groß, schaut auch so ein bisschen aus. Das ist wieder, der Grat ist wieder schmal zwischen einer Brauerei und so ein bisschen, was durch diesen grünen Touch hat so ein bisschen was von, wie soll ich denn sagen, hat so ein bisschen was von einer Dark Souls 3 Kathedrale. Aber schau hin, wie viel Mühe das sich da gegeben worden ist. Mit die Steine und mit so einem Muster drin und so. Ja, schaut schon gut aus. Ja, da haben schon wieder Leute am Werk, die haben ein bisschen mehr Ahnung wie ich. Eingang, auch schön. Was steht da so? Was haben wir da? Da bauen die Dings. Gösser. Oh, gut, besser Gösser. Richtig. Weißt, wo ich immer Gösser sauf? In die Festivals. Da gibt's oft, da gibt's fast eigentlich immer Gösser. Wir legen großen Wert auf eine CO2-neutrale Produktion. Gut, besser Gösser. Nice, Alter, nice. Heimlich Dinge untergejubelt. Was? Wo? Warte, komischer Trank. Den hauen wir mal ein, schauen wir, was passiert. Was passiert dann? Was passiert, wenn ich die Scheiße sauf? Alter, ich geb mir. Speib ich dann? Das war jetzt eigentlich das Geilste, wenn wie in WoW so ein Kotzestrahl rauskommt. Also mal ganz klare Ansage, Gösser kann man saufen, ja? Ja? Gibt's, is okay, is okay. Bevor jetzt wieder die super Bierdiskussion ausbricht, was für Bier das besser oder schlechter oder sonst irgendwas ist, ja, okay? Sport's es euch. Jeder soll sein Bier saufen und fotzen halt. Das war das Allergeilste. Tja, Freunde, dann tät ich sagen, muss ich mir noch irgendwas anschauen? Muss ich mir noch irgendwas Spezielles anschauen? Mister Admiral Max, ich weiß nicht, was ich da sehe. Was ist der Plan? Trinkst du Gösser, geht's dir besser. Der Moment, wenn du Gösserbräu gleich daheim hast. Ich hab zurück, tragst schon wieder dein Klopapier auf dem Kopf. Was, wer? Ich? Ich hab kein Klopapier am Kopf. Ich hab noch ein Museum. Jo, es Bierchl wegen dem Texture Pack. Schauen wir uns am Mittwoch an. Ist das ein Deal? Am Mittwoch machen wir mal eine Server-Tour. Und vielleicht komm ich morgen mal ein bisschen länger dazu, privat weiter zum Zocken. Dann baue ich mein Baumhäusl auch mal ein bisschen weiter und klär das mit der Kuh und den ganzen Scheiß. Ja? Ich weiß, ich kann auch nicht den ganzen Tag, was ist das für Art und Weise? Ich lass euch das Zeug da bauen, renn umeinander und zeig dann einen Server her und mach, meine Eigenleistung dabei ist wirklich null, Alter. Null. Minus. Minus. Da hab ich schlechtes Gewissen dabei. Das will ich nicht. So, Freunde der Sonne. Was sollen wir jetzt tun? Moment, als ganz dezenten Hinweis. Machen wir da mal so. Machen wir da so. Ganz, ganz dezenter Hinweis. Moment. Oh, hoppala. Oh, so schnell kann's gehen. Schau hin. So schnell kann's gehen, so schnell kann's gehen. Bam, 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 bam. Doom! So, jetzt muss ich ganz kurz Titel und den Stream anpassen. Jetzt heißt er nimmer, wart amal, auf Twitch nennen mer en Stream nimmer Viecher anlocken, sondern Viecher zammzüpfen. Viecher zammzüpfen, Ausrufezeichen, Minecraft, Doom Eternal, fertig. So, Freunde der Sonne, es übrigens einmal mittendrin so, wenn's euch gefallen hat, bis jetzt zumindest, das war wirklich eine sehr schöne Sendung mit, schauen wir em Birger mal eine halbe Stunde zu, wie er die Kuh durch die halbe Welt schlurft, aber hilft das sowieso nicht. Wenn's euch gefallen hat, lasst einen Daumen da. Wir wechseln das Programm jetzt von Minecraft auf Doom. Kurze Ansage, da mit Sicherheit ziemlich junge Leit zuschauen, bei Minecraft ist das so. Doom ist ein bissel was anderes wie Minecraft, da gibt's aufs Maul und es wird ziemlich blutig und brutal. Darum dad ich gern Eltern, die ihre Kinder grad davor haben und vielleicht zuschauen lassen, was auch immer, darum bitten, es wird jetzt ein bissel rabiater, wenn das, wie soll ich sagen, der richtige Kraftausdruck ist. Theoretisch ist der Stream jetzt ab 18, das regelt YouTube in der Regel aber von selbst. Darum dad ich sagen, yo. Yo, yo, yo. Jetzt ändert mer das Spiel. Ja. Ich nenn den Titel jetzt einfach um Minecraft 3/Doom Eternal Teil 2. Babykuh und Zerpimmelung. Ausrufezeichen. So. Doom Eternal. So, speichern. Müsst on the fly gehen. Wenn's euch gefallen, Daumen da lassen. Wer noch kein Abo da hat, lasst ein Abo da. Wer die Glocke noch nicht aktiviert hat, aktiviert die Glocke. Dann kriegt ihr nämlich mit, wenn ich live gehe, zum Beispiel auch an Samstagen, wenn ich das spontan mache. Ja? Da waren zum Beispiel viel weniger, also viel weniger auch nicht, aber merklich weniger, merkbar weniger Leute da, als das normalerweise der Fall ist. Ja, um 200, 300, 400 schadt auch mal nicht. Aber das kriegt ihr nur mit, wenn ihr die Glocke aktiviert. Das ist diese Glocke neben dem Abonnieren-Button. Es gibt auf Twitch Prime einen kostenlosen Slayer Einhorn-Skin. Ich find aber lustig, in einem Shooter mit einem Skin umeinander laufen. Ist halt fragwürdig. Und merci für den Euro. Aber das hab ich schon gesehen, das kommt, wenn du den Bethesda Launcher aufmachst. So, Freunde. Die Tatsache, dass mein Bart da an der Seite wegsteht, ist, dass ich ihn wieder zuschneiden muss. Bebsen! Mr. oder Mrs. Bebsen, herzlichen Dank für deine Mitgliedschaft im besten Squad der Welt. Ab in den Chat, habe die Ehre, Mr. Bebsen. Mr. Bebsen. So. Rotzglocken abputzt. Zugemacht. Machen wir da her. Jawohl. Und jetzt, Freunde, jetzt wird geballert. Jetzt kommt's drauf an. Ich hab am Samstag so viel Spaß mit dem Spiel gehabt. Ich bin mir durchaus bewusst, Doom ist sehr, sehr, sehr gaming-lastig. Sehr gaming-lastig. Und da bin ich meistens auch sehr, sehr, sehr konzentriert, weil's da zugeht wie im Affenstall. Das heißt, da werd ich nicht so viel schmatzen und blödeln, wie ich das normal tue. Okay? Darum wollt ich mir das eigentlich aufheben für Spontanstreams. Da können sich das die Leut geben, wer Bock hat. Wenn nicht, dann ist es auch nicht schlimm. Aber ganz ehrlich, ich hab einfach Bock drauf und jetzt wird einfach in Viecherfressen gerotzt. Okay? So, ich start nebenbei einmal das Spiel. Ihr habt jetzt genug bissel Pause gehabt währenddessen, mein Schmerz und was weiß ich was. Weiß, dass eh was ist. Wir schauen mal aus, wer ist noch da? Wer hat Bock auf Doom? Hat jemand Bock auf Doom? Kennst Eradicator DOS 1996? Hab's erst wieder auf dem alten PC gefunden. Nein, kenn ich tatsächlich nicht. Nein, kenn ich tatsächlich nicht. Ich muss halt einmal schneizen, das ist alles, was ich weiß. Natürlich kommt jetzt wahrscheinlich, wenn ich Doom spielen mag, irgendein Update oder sonst irgendein Bullshit, weil heut sowieso nix funktioniert. Na, schau her, geht. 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 Freilich, Doom. Ja, saugeil. Ja, freilich, ja, eine ins Viech. Bock. Zerpimmelung, Doom. Ja, passt, schaut gut aus. Schaut gut aus. Kinder, schaut gut aus. Wer hat denn am Mittwoch Bock auf Half-Life Alyx? Ich hab nämlich irgendwie schon Bock auf Half-Life Alyx. Aber ich muss jetzt mei VR-Brill wieder zum Laufen kriegen, weil irgendwas hab ich geschrottet beim Abbauen. Wahrscheinlich is hie. Wahrscheinlich is es einfach hie. So, jetzt muss ich kurz da mal umschalten. Da geht nämlich natürlich noch nix hier. Da müssen wir mal auf Doom umschalten. Hier, Doom Eternal, okay. Neißenstein. Neißenstein. Ich hab privat weitergezockt. Man verzeihe mir. Ich hab a Mission gemacht seit Samstag, gestern Nachmittag irgendwann. Und hab so einen Marauder über den Haufen gezipfelt. Der war fett, der war auch lästig. Wir werden jetzt auch oft sterben, das mit Zero Depth, das war's jetzt. Spielstand. Entschuldigung. Spielstand 1, Spiel fortsetzen. Nice. So. Ich hab auch keine Ahnung, wo ich stehen geblieben bin. Sie haben 68 % der Invasoren aus der Hölle vernichtet. Ohne Priester können die Dämonen die Erde nicht verzehren, wie es Khan Maykr plante. Stimmt, diesen Roboter hab ich irgendwo hergeholt. Ich weiß nicht, was der tut. Ich kann ihn nicht länger orten. Dr. Hayden kann ihn finden. Dr. Hayden überträgt sich in den Hauptrechner Ihres Schiffs. Die Architektur ähnelt seiner eigenen. Dadurch... Der letzte Priester versteckt sich in Sentinel Prime. Sentinel Prime. Khan Maykr möchte nicht, dass er leicht gefunden wird. Zerpimmelung! Das einzige aktive Slipgate nach Sentinel Prime ist in der verlorenen Stadt Hebet, im Kern. Das ist ein krasser Cut von Kindergrafik zu, wie es jetzt gleich zugeht. Des Mars. Ich habe den Standort markiert, doch der Weg dorthin ist weit. Es gibt keinen einfachen Zugang zum Kern des Mars. Es sind keine Wege dorthin bekannt, Dr. Hayden. Ich bin mir gar nicht sicher, ob ich das nicht alles schon gesehen hab, wie ich selber gespielt hab. BFG 10.000, Alter! Dr. Samuel Hayden als Bestandteil der Dämonenabwehr. Oh, der echte Reisinger, der Soundtrack, ich liebe ihn. Der Soundtrack ist wirklich geil. Suche nach den Koordinaten der BFG 10.000. Du kannst nicht einfach ein Loch in die Oberfläche des Mars schießen. Wer sagt das? Portal bereit. Du kannst nicht einfach ein Loch in die Oberfläche des Mars schießen. Das sagt die Big Fucking Gun 10.000 aber anders. So, was ganz wichtig ist, da unter mir, das ist meine Rüstung und mein Leben. Und das wird permanent kurz vor Zero Depth sein. Wir werden auch ein paar Mal sterben wahrscheinlich, weil jetzt zieht das Spiel, ich glaub, wir haben jetzt in der vierten oder fünften Mission. Und da zieht der Schwierigkeitsgrad ordentlich an. Und ich glaub, mittlerweile soll das Spiel auch so sein, wie es jetzt ist. Und jetzt fangen wir an und ihr seht es dann schon. Was ist da, Hirschi? Kurze Frage, was mir das. Leute, du hast bis am Samstag eingepennt. Was? Kurze Frage, weiß man, wie das tituliert? Ja, scheiße, wie heißt's denn? Tier? Fuck, Alter, ich weiß nicht mehr. Wer bitte weiß, wie der Musiker, der Künstler heißt, der den Doom-Soundtrack macht und den auf Spotify hat, bitte ab in den Chat. Dankeschön. So, jetzt wird gepimmelt! Ein ins Viech! Mit Hilfe der von Samuel Hayden. Na, mit von Samuel Hayden konnte der letzte Höllenpriester, ich hab den zweiten schon zerpimmelt, den glaub ich hab ich privat zerpimmelt, auf Sentinel Prime geortet werden. Eine Stadt aus der Vergangenheit. Der einzig bekannte Weg zu dieser jetzt verfluchten Stadt führt durch das Dimensionstor im Marskern. Marskern, Entschuldigung. Bei der verlorenen Stadt Hebeth. Die Reise dorthin kostet mehr Zeit, als du hast. Ein Dilemma, das nach einem etwas direkten Ansatz verlangt. Oh, direkter Ansatz. Was ich dir sag, jetzt machen wir erstmal den Game Sound ein kleines Stück lauter. Und es geht jetzt ums Spiel. Nicht um mich, es geht jetzt ums Spiel. Und die Ersten, die sich über mein Potato Aim lustig machen, Maul halten und Klopapier ziehen gehen. So, und selber erstmal besser machen. Das ist einmal die Grundvoraussetzung Nummer 1. Zart, BFG 10.000! Oh, da kommen sie alle schon, da kommen die roten Klopse, die wo man die Augen ausreißen kann. Oh mein Gott, das ist er! Unten wird alles überrannt! Ich liebe diesen Soundtrack. Ich soll halt eigentlich nur Musik einschalten, alles andere aus. Was? Warum? Mick Gordon heißt er, richtig. Dankeschön an alle, die was grad schreiben. Das haben morgen grad 1000 gefühlt. Ja, schön an der Gurgel. Doomslayer. Guter Mann. Aber dieser Soundtrack, dieses, also ganz ehrlich, Bethesda, beziehungsweise eigentlich besser gesagt id Software, da kann ich nur klatschen, Kinder, da kann ich nur klatschen. Ja, gib mal her jetzt da. Das ist mein Ballermann. Das ist mein Ballermann jetzt. So, solang ich noch schmatzen kann und mich nicht konzentrieren muss, laber ich irgendeinen Bullshit. So, jetzt geht's los. Ja, ich muss offensichtlich zur BFG 10.000. BFG 10.000 wird abgefeuert. Ja, oh, da schau her, da wird eingerotzt. Die Energiequelle der BFG 10.000 dürfte dich ebenfalls interessieren. So, jetzt werden Popo-Leit zerpimmelt. Herr Flosch. Wird gemacht. Ich arbeite dran. Jetzt schauen wir erst einmal, wie weit das ich überhaupt komm. Zerpimmelung! Auseinandergesäbelt. Ja, ja, du auch. Tschüssi, tschüssi, tschüssikowski. Tschüssikowski. Was haben wir noch eigentlich? Nein, haben wir nix. Wo ist denn das Viech? Weiß ich nicht. Erst einmal looten. Ja, wir haben eh voll. Ja, los geht's. Los geht's! Ab in die Fresse. Jetzt wird in Fressen geballert. Wo sind wir? Da sind wir. Ja, that's cute. Ah, that's cute. BFG 10.000 wird abgefeuert. Saubere Bockfotzen ins Maul! Mei, die kommen, also, das sind so die Viecher, die mich ziemlich nerven, Alter. BFG 10.000 wird abgefeuert. Die Kettensaag-Szene von jetzt grad vor einer Sekunde war übrigens der imaginäre Wink mit dem Zaunpfahl, dass jetzt alle wirklich Kinder, Kids, ihr hört's jetzt raus, okay? So, ich mag's nur sicherheitshalber gesagt haben. Los geht's, ab in Fressen ballern. Wo ist... Weiß allerdings nicht so hundertprozentig, wo ich hin muss. Ah, da muss ich hin. Rennen! Slayer Bedrohungsstufe auf Maximum. Alter, was ist das? Warnung. BFG 10.000 wird abgefeuert. Ja, mach halt die auf, du Spacken! Oh, da haben wir was gefunden. Eine Rune haben wir da gefunden. Ich nehm jetzt einfach irgendwas, weil meine Runen, die wo ich haben mag, die hab ich schon freigeschalten. Die hab ich schon organisiert, du. Und los geht's, und los geht's. Was ist da los? BFG 10.000 wird abgefeuert. Warnung. BFG 10.000 wird abgefeuert. Warnung. BFG 10.000 wird abgefeuert. Nee, ich muss sagen. Warnung. BFG 10.000 wird abgefeuert. Warnung. BFG 10.000 wird abgefeuert. Was soll das eigentlich heißen, Warnung, die BFG wird abgefeuert? Muss ich irgendwo hin? Ja, geh her. Jetzt bitte mit der Ansage, du Spacken, Alter! 10.000 wird abgefeuert. Das saubere schön, saubere Umdreh, die hat er noch nie geschaut. Da hat er noch nie geschaut, hat er auch noch nie geschaut. Was haben wir jetzt da wieder? Ja, was, auf das kleine Viech drei Raketen? Schaut auch nicht. Du, das schaut überhaupt nicht. Nein, schaut überhaupt nicht. So, wo haben wir? Wir können uns einfach auch noch eine Zeit lang den Soundtrack holen, ne? Das ist auch ganz nett. Wo muss ich überhaupt hin? Wo ich hin muss? Ich muss ja eh da rauf. Was ist denn das Problem? What is the problem? So, 108 Spacken rausgekommen, ich weiß nicht. Sauber mitgeben. Erstmal in die Fresse gedonnert. Oh, hab ich gefallen. Alter, was ist das? Alter, was ist das? Was ist das? Was ist das? Das ist neu! Alter, was hältst denn du aus, du fette Sau? Warnung, die FG 10.000 wird abgefeuert. Wo ist denn das Viech jetzt hin? Wo ist denn das Viech jetzt hin? Warnung, die FG 10.000 wird abgefeuert. Warnung, die FG 10.000 wird abgefeuert. Oh, leck, Alter, möchtest du mich verarschen? Nein, nicht, hab ich vorhin. Ich brauch irgendein Vieh, ich brauch Moon. Kinder, ich brauch Moon. Ja, ist recht. Okay, jetzt wird's interessant, Alter. Der ist nicht einfach da. Okay, halt offensichtlich weit weniger aus, als er das im Boss-Modus da hat. Okay, kein Moon mehr. Kriegen wir hin. Kriegen wir hin, Kinder. Kriegen wir hin. Wo ist er? Warnung, die FG 10.000 wird abgefeuert. Zerpimmelung! Wo ist denn er? Was möchtest denn du? Jetzt mal in der Mitte auseinandergesägt. Moon brauch ich. Geht doch. Easy. Easy. Laut Plan gibt es auf der Brücke eine Wartungsluke. Was für eine Wartungsluke? Ah, da. I see. Kann man den Moon mitnehmen? Ja, ich hab jetzt schon verstanden, dass die BFG 5000 abgefeuert wird. Weiß nicht, wo ich hin muss. Hallo? Hallo? Kartenstickerl aufgelangt. Nicey, nicey, nicey. Immer mitten in die Fresse rein. Dö, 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 dö. So, wo muss ich hin? 29 Meter. Was ist dein Problem? Ja, halt dich jetzt Start an, du Arschloch. Wenn wir sauber mit auseinanderzipfen. Sauber mit auseinanderzipfen. Was da auf muss ich, wir sind aufgekommen. Besoffen. Ach, da kommen wir in diese Dinger rein, oder wie? Wie verstehe ich das? Hallo? Ja. Okay. Wo muss ich hin? Da muss ich hin. Oh, da hinten ist ein Rüstungsteil, das brauchen wir schon. Das brauchen wir schon, gell? Gib ihm! Gib ihm! So, wer ist noch da? Wer hat Spaß? Ich hab Spaß. Habt ihr Spaß? Ich hab Spaß. Viecher zu pimmeln is immer lustig. Nice, da hammer was gefunden zum Einsammeln. So. Hammer da noch genug Mun? Ja, hammer. Zünd mich aa net an, ich sag das. Ach, wieso? Was? Aber spinnst du, was hältst denn du aus, du Mistviech? Okay, Mini-Cutscene, Mini-Cutscene. Der Typ macht mir keine Angst. Soll er nur versuchen. Bin zu gefesselt vom deepen Gameplay, Alter. Ganz ehrlich, ganz ehrlich. Das is wahrscheinlich der deepeste Shooter, den du momentan spielen kannst. Erst selber spielen, dann schmatzen. Ich sage dir, du bist hier. Du musst. Ich erklär euch am Schluss, was Doom so speziell macht. Vor allem Eternal. Natürlich, das is halt so der Grund, warum ich mir das eigentlich net spielen wollt im Stream. Weil's eben nach dummem Shooter ausschaut. Is's aber net. Ich seh übrigens den YouTube-Chat schon wieder net. Ich weiß net, was da schon wieder kaputt is. Soll ich die Sicherheitsprotokolle deaktivieren? Du kannst nicht einfach ein Loch in den Mars schießen. Ja, das werden wir gleich sehen, offensichtlich. So, der Mars hat jetzt ein Arschloch. Aufbrechen. Oh, und hier offensichtlich eine big fucking gun. Das Personal wird auf die Marsoberfläche evakuiert. Der Slayer kontrolliert. Der Slayer kontrolliert die BFG. Mister Zambai, ja, ich hätt aa gemeint, ich spiel Minecraft. Dann hab ich mir gedacht, ich schieß lieber ein paar Idioten in die Fresse. Wir machen halt beides. BFG 9000! Ich mag aber die BFG 10.000. Ah, das is eine ganz markante, für alle, die Doom net kennen. Die BFG is eine sehr markante Kanone, die es schon in jedem Doom gibt. Und in der Regel radiert diese Waffe den ganzen Raum aus. Die BFG 9000 kann die meisten Dämonen mit einem einzigen... Holy shit, wo is denn der hergekommen? Entschuldigung, wollt ich net, asozial, ich weiß schon, Entschuldigung. Die BFG 9000 kann die meisten Dämonen mit einem einzigen Schuss töten. Die Maus 1, um einen gewaltigen Energieball abzufeuern, der tödliche Blitze erschafft, wenn er in der Nähe Dämonen passiert. Tja, dann werden wir doch das Ding gleich mal ausprobieren! Ja, das is das. Oh, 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 oh. Nicenstein! Was is das? Ah, das is ein BFG-Schuss. Okay, hab schon verstanden. Los geht's. Waren wir jetzt? Mit den Fluchtkapseln der Einrichtung solltest du zum Marskern gelangen. Doch von hier aus können wir sie nicht erreichen. Da muss man wieder umeinander springen. Das sind so die Passagen, die, mei, sie lockern das Gameplay ganz gut auf, aber müssen jetzt auch nicht unbedingt sein, muss ich auch ganz ehrlich sagen. Also, was, wo kommt denn das Ding wieder her? Wo kommt das Ding her? Wie verarschen? Oh, da haben wir ein Geheimnis gefunden, ich hab's genau gewusst. Ah, scheiße, da kommen wir nicht rein. Level up, schaut auch nicht. So, wie schaut's jetzt aus? Jetzt müssen wir aber anzünden. Slayer, Retter der Menschheit. Glauben Sie wirklich, dass ein Mensch die Armeen der Hölle aufhalten kann? Ja, das glaub ich. Mach Tür auf. Maul halten, Tür aufmachen. Was? Höllentor in der Nähe. Oh, das Höllentor is net schön. Na, Kinder, das Höllentor is net schön. Da brauchen wir nicht diskutieren. Na, da brauchen wir wirklich nicht diskutieren. Oh, da is dann die Dinger han fett, Alter. Jetzt kann man sich da rundum porten auch noch, oder wie seh ich denn das? Ah, wo kommst du her, du Arschloch? Hau ab! Ah, wo is denn das Tor, Alter? Der flippt nur noch aus! Was geht mit euch? Alle Viecher zerpimmeln. Ne, ne. Okay, okay, okay. Wo is das gschissene Höllentor, Alter? Da is. Weg mit dem Schund. So. Hat's eich schon. Hat's eich schon. Erst einmal Kettensage in Haufen. Erst einmal die Kettensage in Haufen und dann gfrieren wir eich einmal alle. Also, aber so. Ja, sehr schön. Und in die Fresse, und in die Fresse, und anzünden, und. Oh, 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 jetzt wird's knapp. Jetzt wird's gleich eng, jetzt wird's gleich. Ja, wenn ich Vieh bloß noch in 1000 Stickerl zerschieß, dann. Augen ausgerissen. Oh, jetzt kommt das Mistviech auch noch! Hat mir die Rune den Arsch, mein Leben hat mir den Arsch gerettet. Jetzt wird's interessant. Anstrengende Stell. Anstrengende Stell. Ja, aber geht. Geht, is da noch irgendwas? Is da noch irgendwo was? Hallo? Ist hier noch was? Ich kann nichts sehen. Kann nichts sehen. Wo muss ich hin? Verwende das Ionenkatapult. Was für ein Ionenkatapult, Alter? Was für ein Ionenkatapult? Ich kann hier kein Katapult sehen. Ich seh bloß ihn. Aber der letzte, also da is der letzte Zipfel wieder da. Der letzte Zipfel, der, wo sich irgendwo im Eck versteckt. Ja, und jetzt, wo is das Ionenkatapult? Ich kann kein Ionenkatapult sehen. Doch, da. Irgendwo da, unter mir. Ah ja, da. Nice. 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 Abgestochen. Was haben wir da? Da kann man doch schon wieder, da kann man doch mit Sicherheit irgendwas finden. Ah, da haben wir wieder so kleine Anüschen am Boden unten. Ich hab's schon gesehen. Hab eich schon der Loot, Kinder. Dann nehmen wir gleich mal Pumpgun und schießen wir in die Fresse, wenn ihr rauskommt. Ich sag's eich, wie's is. Okay, wenn Rüstung am Boden liegt, das heißt meistens nichts gut. Er will mir ein bisschen Nase putzen. Der Chat is so stark. Ja gut, ich seh ja bloß noch Twitch. Was is mit die Twitcher? Wo sind die Twitcher? So, was haben wir da? Zugang zur Brücke der Oberflächenkanone. Manuelles Laden initiiert. Das ist eine Waffe, kein Teleporter. Ja, ich bin ja auch zum Schießen da, nicht zum Tel... Hoppala, Flammenwerfer aus Versehen benutzt. Ha! Geheimnis gefunden. Ich find, diese ultra brutale Atmosphäre machen diese kleinen Figuren ein bissel kaputt. Irgendwo ist's witzig, irgendwo ist's der Schmarrn. Oh, jetzt haben wir dann bald alle Runen schon hin. Von der Blutschlag hast mehr Gesundheit. Bla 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 bla. Glory Kills schneller ausführen. Alles wurscht. Ich glaub, mein Chat hat sich aufgehängt. Sag mal, stream ich überhaupt noch? Ich hab keine Ahnung. Ich hab den Spaß meines Lebens, passt. Seien Sie großzügig. Geben Sie Ihr Blut. All Ihr Blut. Was, wieso soll ich mein Blut geben? Du kannst mir am Arsch lecken, wenn, dann verteile ich eiers. Das Ionenkatapult ist ausschließlich für Kaliber 85 Munition der UAC gedacht. Ja, aber da sitz ich mir jetzt ein, oder wie? Wie geil, oder? Schieß ich mir jetzt quasi selber. Schieß ich mir jetzt quasi wirklich selber in das Loch vom Planeten. Nice. Nice, Alter. Der Doomslayer ist einfach ein badass Motherfucker. Alter, muss ich jetzt auch noch irgendwas tun, oder was? Nein. Alter, hab ich mich jetzt selber durch die Wand geschossen? Geiler Typ. Er ist einfach ein geiler Typ, da kannst du sagen, was du magst. Was ist da wieder? Der komische Tentakelsepp! Verpiss dich doch! Verpiss dich doch! Oh, nur ein Geheimnis, schön. 2, Onslaught. Oh, Cheat Codes. Cheats! Nice! Cheat Codes ermöglichen dir, Missionen über Missionen zu wählen, noch einmal mit speziellen Attributen, zum Beispiel unbegrenzte Munition oder alle Runen zu spielen. Okay. Brauchen mer net! Bin Pro-Gamer, brauch kaa Cheats! Was is dann des widder? Bin mer net so ganz sicher, wo ich hin muss. Sag eich, was is. Hammer do net angfange? Ah ja. I see. Warum is dann eigentlich der Monitor uff einmal so schief? Kann mer des net sage? Wo hätt ich dann do uff jetzt müssen? Is des eier Ernst? Is des eier Ernst? What? Wo muss ich hin? Ich hab doch keine Ahnung. Do is uff alle Fäll a Portal. I'm a simple man. I see a portal, ich geh eini. Ja, des is a Special-Herausforderung, die kenne mer uns eigentlich dabei einmal kurz sparen. Mir finden lauter Geheimnisse. Ich möcht in der Kampagne weiterkommen. Net so en Kaas do. Ja, Schnauze. Schnaunzen, Schnaunzen. Wo hammer mir? Brudi! Widder was gefunden. Werd mer noch fast aus em Leben rausgekommen. Ich glaab, do oben muss ich, oder? Doch keine Ahnung, Alter. Keine Ahnung. Auf geht's zum Bierzipfen. Ja, erst einmal sauber die Leit abstechen. Erst einmal die Leit abstechen, dann Fragen stellen. Regel Nummer 1, erst schießen, dann nachfragen. Ja, du bist a ganz a Lustiger. Kann es sei, dass ich do oben muss? Gottes Willen, Alter. Wer soll sich dann do auskenne? Wer in Gottes Namen soll sich do auskenne? Do werd ich oben müssen, oder? Wo is jetzt des Viech? Do war doch grad a Viech. Okay, jetzt geht's widder zu. Oh, net davon. Okay, jetzt wird's eng. Jetzt wird's eng. Des war's. Okay, auf Wiedersehen. Komm ich do nochmal? Ja. Vielleicht sollt ich aber öfter mal Gebrauch von der Big Fucking Gun mache. Do wär gleich Ruh gewen wahrscheinlich. Ah ja. Bin Pro-Gamer, ey! Brauch kaa BFG, Alter! Jetzt muss ich. Ja, spring halt vielleicht, du Spacken. Viecher, wo sin Viecher? Ich brauch Viecher. Hallo? Wo sin die Viechers? Also uff alle Fäll immun, die kann ma mal brauche. Okay, oh, hammer da noch geschafft, hammer da noch geschafft, hammer da noch geschafft. Wo muss ich hin? Wo schießt da schon wieder Vieh? Da schießt schon wieder einer. Angreifn außer, du Arschloch, du Fotzenkropps. Immer brav. Erstmal auseinandergesägt. Ich seh übrigens gar keinen Chat mehr. Weder in Twitch-Chat noch Chat. Was ist denn das? Oh, nice to know. Muss ich da oben? Muss ich da oben? Keine Ahnung, offensichtlich ja. Alter! Sonst geht's dir schon noch gut! Ah! Ja, ich hau einfach ab, wir waren das. Oh shit. Oh shit. Ah, nein, was tu ich denn? Ja, ist gut. Ist gut. Wir gehen jetzt nach Hause. Kommt der da? Alter, der Hund kann da rumspringen. Nein, ich bin so gefallen. Was tut der? Wo ist er jetzt? Weiß ich nicht, gibt's mir nur ein wenig weniger Platz für das Riesenmistviech. Ist ein Wahnsinn, das ist ein Wahnsinn. Wo muss ich hin? Ah ja. I see what you did there. I see what you did there. Oh, da oben hab ich was übersehen. Da, wer oder was schießt auf mich? Wo muss ich hin? Ganz schlecht, ganz schlecht, ganz schlecht. Ganz schlecht. Ganz schlecht. So, wo sind wir? Wo sind wir? Wo müssen wir hin? Mei, das Club, da regt mich auch was auf. Glutz in Alpha! Wo müssen wir um? Aber ich weiß nicht wie. Ja, ist recht. So, jetzt muss ich mal kurz schauen, was eigentlich mit dem Stream los ist. Weil ich weder einen Chat seh noch irgendwas. Ne, ich seh überhaupt nix, Alter. Ich seh überhaupt nix. Moment einmal. Den Scheiß da einmal reinmachen. So. Wer mag, kann jetzt gerne mal was in den Chat reinschreiben. Ich hab keine Ahnung, ob er da funktioniert oder nicht. Ansonsten muss ich. Ah, jetzt weiß ich auch, wo ich hin muss. Hab schon gesehen, wo ich hin muss. Ich hab schon gesehen jetzt. Ja, ja, du bist der Allergeilste da, du Zipfelklatscher. Hallo? Ich hab kein Mun! Ah, ihr kommt's mir grad recht. Ihr kommt's mir allesamt grad recht. So, jetzt merken wir auf. Aufgegraben, Viecher zerpimmeln. Haben wir einen Weg schon gefunden. Haben wir einen Weg schon gefunden. Ja, ja, du bist es. Und auseinandergesägt. Wenn man übrigens Viech auseinandersägt, kriegt man Munition. Falls es jemanden interessiert, ich glaub's nicht. I don't give shits. Kann der eigentlich auch Granaten fressen? Gib ihm! Brr! Ja, kannst du mir Raketen ins Gesicht halten? Ja, da ist er gut. Geschmackig. Geschmackig, Alter. Wer wirft da mit Geld? Was ist da los? Reisinger? Bin du wach, Bitch? Ich seh leider keinen Chat mehr. Ich seh gar nicht, ich weiß nicht mehr, ob Leute da sind. Ich hab trotzdem den Spaß meines Lebens. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Merci, Herr Reisinger. Was haben wir da und wo Mistvieh? Drauf geschissen, in das Portal müssen wir offensichtlich rein. Und dann? Ah ja, I see. I see. Oh, schön. Da kann man was skillen. Da kann man was skillen. Mehr Munition, mehr Leben. Schwere und superschwere Dämonen brennen länger. Flammenspeier hat eine kürzere Abklingzeit. Das ist gut. Da haben wir mehr Gesundheit und mehr Ding. Haben wir gleich mehrere Sachen freigeschaltet. Da hab ich mich letztes Mal beim Zocken, hab ich mich verskillt vor lauter um 1:30 in der Früh. Gar keine Ahnung mehr gehabt, was ich da überhaupt tue. So, wo sin mer? Wo müssen mer hin? Keine Ahnung, Alter. Erreiche die Fluchtkapsel. Die is doch gleich da, oder? Die is 5 Meter vor mir. Was soll ich machen? Brudi! Brudi! Was? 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 Ah, da. Okay, heute mal. Los geht's. Ja, dann wieder die Misttentakel, Mist. Ja, Maul, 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 Maul. Na, du jetzt nicht einmal. Na, du jetzt nicht einmal. Na, da, den kannst du haben. Den kannst du haben und den kannst du haben und dann zieht die nur ein wenig an und dann machen wir nur so. Ja, die mag ich auch ganz gern. Die mag ich auch ganz gern, die Gegner. Aufs Maul. Oh, jetzt, oh, schau hin, schau hin, wie der Chat auf einmal wieder geht. Zenis! Ja, weißt, was ich euch sag? Ich glaub, dass mir scheißegal ist. Ich sag, dass mir das scheißegal ist! So schaut's aus. Voll in die Fresse. Da, den kannst du haben, den kannst du haben. Und den kannst du haben. Was ist das? Ah, da brauchen wir einen lila Schlüssel. Das bringt uns nicht weiter im Leben. Bringt uns nicht weiter im Leben. Ah, das bringt uns weiter im Leben. So, wo muss ich? Soll ich da was? Du Mistviech! Chill deine Knie schon wieder. Was? Hey, die Viecher regen mich was auf. Scheiß depperter Kass da. Ich nehme an, ich muss in das Loch hinein. That's what she said. Ha! Der Mythos vom Doomslayer, seiner Macht, seinem Willen, all das sind Lügen der Ungläubigen. Was sagt's? Lügen vom Doomslayer? The cake is a lie. Oh, da schaut's nicht gut aus. Da schaut's nicht nett aus. Was haben wir da? Oh, Knöpferl drucken. Das kann ich. Schießen und Knöpferl drucken. Nice. Berechne die Flugbahn zum Mars. Kalkuliere Schubvektor. Start in 3, 2, 1. Planetare Eintrittsphase. Rechnen Sie mit Turbulenzen. Ich glaub, der Doomslayer gibt keinen Fick auf Turbulenzen, er ist Pro-Gamer. Bockfotzen kann 9000. Die verlorene Stadt Hebet. Es gab sie schon vor deiner Zeit mit den Wächtern. Das Slipgate bringt dich nach Sentinel Prime, wo sich der Priester versteckt. Aha. Also für alle, die Wert auf Doom-Story legen, wir müssen mal Höllenpriester töten. Drei Stück, zwei haben wir schon gekillt. Oh ja! Was geht mit dir, Brudi? Rakete to your face! So, und jetzt geht's los. Oh, die fetten Typen, Alter. Ah ja. Den Dicken interessiert Bockfotzen gar nicht. Der scheiß Teleporter, Alter, was geht denn eigentlich mit dem ab? Fotzen kannst du haben! Ja, das mag ich sehen. Das will ich sehen. Das ist meine Baustelle. Und die Motorsäge. Und gib ihm. Und die Motorsäge. Da muss schon wieder irgendwo so ein scheiß Höllentor sein, das wo, oder dieser komische kleine Höllenhammer, der wo nur Stress macht. Und ich weiß nicht wo. Ich weiß nicht wo. Ich weiß nicht wo. Nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut, nicht gut. Nicht gut, nicht gut, nicht gut. Nicht gut! Kimmt der fette Strahl aa noch daher, do, Kruzifix, Alter! Ja, geh halt her dann. Wo bist jetzt hi? Wo bist jetzt hi? Was? Wo? Wo denn? Hallo? Hallo? Do war doch nur so a Arschloch. Ich hab's doch genau gesehen. Oh, do oben is a Leben. Do hinten gurkt umeinander. Was soll das werden do? Do rennt immer nur einer umeinander, der wo einfach nicht aufhören mag. Der mag's einfach nicht wahrhaben. Oh, one. Wie viel Schuss kann man eigentlich mit der BFG haben? Bloß 60. Ja, rotz doch mal rein in den Haufen, du! Nice! Das Portal dort vorn bringt dich nach Sentinel Prime. Dort versteckt sich der Höllenpriester Dead Graff. Ein ins Portal! So, schon witzig, der Gemütswandel. Steigert sich von mei Lieb wie die Babykuh über Drecksviech jetzt Kind mit, ich zerbimmel alles, was mir im Weg steht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, willkommen in der Welt von Doom. Geht noch e Mission. Wie schaut's aus? Wie schauen wir aus? Wie schauen wir aus? Geht noch e Mission, geht keine mehr, ich weiß es auch nicht. Ich glaub, ich muss fast aufhören, weil die Birgerin, ja, eine geht noch. Eine geht noch. Du bist durch den Marskern gereist. Ich hab ja gesagt, bis um 11. Ja, aber eine Mission geht noch, ich muss der Birgerin, muss ich auch ein bissel schauen. Ja, ich kann da nicht umeinander blären wie ein total Narrischer. Hilft ja eh nicht. Du bist durch den Marskern gereist und in der uralten Stadt Sentinel Prime angelangt. Du hast die Hoheit über diesen unheiligen Ort, vorerst. Der große Slayer war einst ein Kriegskönig in dieser Welt. Die Tradition verspricht dir eine sichere Reise. Aber der Abschluss dieser Mission wird dich teuer zu stehen kommen. Der Höllenpriester Graff wartet auf dich. Oh. Der feine Herr. Der dritte, dem ich den Schädel schneiden muss. Schrei mich nicht so an! Herr Leffler! Mach mir die Motorsäge. Mach mer das Fichtenmoped, Alter. Willkommen zu Hause, großer Slayer. Sag's dem Priester. So. So schaut Italien aus momentan, wenn die aktuelle Corona-Krise vorbei ist. Oh, es hat schon wieder so ein bissel Endboss-Feeling. Ja, hat schon wieder ein bissel so ein bissel Boss-Feeling, Alter. Macht Musi lauter. Ich kann Musi nimmer lauter machen, die is auf Anschlag, Alter. Anschlag, Brudi. Aber was kommt denn jetzt wieder? Also haben wir schon beim Priester. Schneiden wir einfach so an Schädel, aber muss ich gar nichts tun dafür. Das ist okay. Das ist okay, der mal. Oder ist das einer? Ist das einer? Was ist denn jetzt kaputt? Wir fanden ihn im Tal, direkt vor der Burgmauer. Er war schwer verwundet und trug das hier. Ich bin ein Rasensprenger. Mister Aldi, vergelt's Gott für den Drilling. Merci dir. Gedärme, Eingeweide, Muskeln. töten. Muss alle töten. Keiner sagt ihm, du musst alle töten. Trotz seiner Wunden. In die Arena mit ihm. Er wird bewertet wie alle anderen. Was soll das heißen? Was soll das heißen, ich werde bewertet? Ist das eine Arena? Das schaut aus wie... Was? Großer, mächtiger. Was mit Fresse ballern, Spackenviech. Ich mach mir übrigens net die Mühe, dass ich diese Zettel lese und so. Das mach ich vielleicht, wenn ich durch bin. Dass ich, oh, schön, ein bissel Rüstung. Kann ich nimmer nehmen, bin schon voll. Ich weiß genau, was du zu Ja, das hat so dermaßen Boss-Feeling, dass ganz aus ist, Alter. Boss-Feeling like Boss-Feeling 9000. Was ist denn jetzt wieder kaputt? Werde ich dir zurückgeben. Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Ich renn einfach umeinander. Geheimnis gefunden. Wo? Aha! Wo ist hier ein Geheimnis? Oh, ein Leben. Ich bedauere die Menschen wirklich. Sie tragen ein schweres Schicksal. Doch ich muss eine Welt retten. Ohne ihre Seelen gibt es keine Höllenenergie. Jetzt gibt's Zerpimmelung. Nice. Dies kann ich nicht zulassen. Du wirst Urdeks Fortschritt nicht im Weg stehen. So wurde es schon immer gehandelt. Ja, ich habe den, Du hast kein Recht, uns unsere Chance auf Wohlstand zu verwehren. Ich bin der Doomslayer, ich kann machen, was ich will. Ich wohne hier. Das ist meine Baustelle. Gibt's da was zum, na, da war nur links, ja? Da darf's nur ein Geheimnis geben. Wie kommen wir da rein? Wie kommen wir da rein in das Geheimnis? Da oben, oder wie? Ja, ja, habt ihr, oh, ich hör die schon trapsen. Hör die schon trapsen. Los geht's. Hopp, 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 hopp. Schön, das mag er. Das mag er. Das mag er. Her mit dem Schund. Her mit dem Schund. Freilich. Allein schon der kleine Metal-Schnipsel. Jetzt Moment, jetzt muss ich erst mal was tun. Haben wir Runen, haben wir alle drin. Anzug, wir haben mittlerweile wieder neun so Dinger, da kann man wieder aufladen. Pass auf, Dämonen bleiben länger eingefroren. Schaden gegen einen eingefrorenen Dämon ist erhöht. Was kann man da machen? Die Granaten nehme ich so gut wie nie her. Fässer hinterlassen jetzt etwas Munition, wenn sie zerstört werden. Explodierte Fässer, bla bla, immun gegen Schaden durch Fassexplosion. Das ist mir alles scheißegal, Alter. Wir können einfach, ich nehm die Eisgranaten, die ist ziemlich mighty, Alter. Die ist ziemlich mighty. Very mighty. Permafrost. Was ist das? Dämonen bleiben länger gefroren. Also das, so heißt das eine Ding da. Ich hab jetzt gemeint, ich hab was Tolles freigeschaltet, weil ich alle fünf freigeschaltet hab. Was ist denn eigentlich das da gleich wieder? Weiß noch jemand, was das da rechts oben ist? Die 36 Dinger da? Kann ich mit denen da? Weiß nicht, da kann ich mit Sicherheit irgendwas kaufen oder so. Oder? Arsenal. Arsenal! Arsenal London! Arsenal! Ist mir wurscht, ich schieß euch alle in die Fresse, ich brauch keine Upgrades. Ein Pro-Gamer. So, wo sind wir da? Schalterdrucker, das ist schön. Waffen upgraden. Wo? Wo kann ich das tun? Arsenal, Waffen upgraden. Ach, das Zeug da war das, gell? Ah, schön. Das sollt ich vielleicht auch einmal machen. Das, glaub ich, hab ich einmal gemacht und dann nie wieder. Mehr Wumm, das da nehm ich auch gern her. Das nehm ich gern her. Beweglichkeit. Bewegungstempo im Präzisionsbolzenmodus. Nein, ich brauch keinen Präzisionsbolzenmodus. Mikroraketen sind geil. Schneller Lader, schneller. Primärauflader. Kills mit der schweren Kanone erhöhen Mikroraketenschaden für 5 Sekunden um 30 %. Mikroraketen unbegrenzt und ohne Nachladen abfeuern. Oh, leck, Alter, voll brutal! Gib mir! Gib mir, Brudi! Das ist meine Lieblingskanone übrigens. Also die große Kanone mit den die kleinen Dinger, voll geil, Alter. Ja, jetzt ist ja easy peasy, jetzt geht's ganz anders. Mikroraketen unbegrenzt und ohne Nachladen abfeuern. Alter! Da gibt's voll aufs Maul! Gib ihm! Wie mach ich das? Was brauch ich da? Ah, da brauch ich diese. Alter, da hab ich null Waffenpunkte. Triff mindestens drei Gegner 15 Mal mit einer einzigen Salve Mikroraketen. Ach so, das muss man dann erst nochmal freischalten quasi. Ja, okay. Dann nehm ich gern noch die Haftbomben, nehm ich auch gern her. Dann machen wir mal mehr Wumms. Mehr Wumms, Alter. Wumms. Und Nachladegeschwindigkeit, die nehmen wir auch mit. Haben wir's eh zum Saufhudern. Was nehm ich noch gern her? Was nehm ich noch gern her? Der Raketenwerfer vielleicht. Zielerfassungssalve, die nimm ich gern her. Schnellere Zurücksetzung. Abklingzeit der Zielerfassung, bro. Zielerfassungsgeschwindigkeit um 50 % erhöht, das is stark. Das is ganz stark, ganz stark. Abklingzeit der Zielerfassungssalve, die brauchen ma noch net unbedingt. Da schauen ma erst noch, was ma sonst noch machen können. Das is, wie lang das dauert, dass du den Typen ins Ziel nimmst. Und das da nimm ich aa gern her, wenn ich kein Moon mehr hab. Mikrowellenstrahl, aber den nimm ich eigentlich so gut wie nie her. En Hitzestoß nimm ich eigentlich aa so gut wie nie her. Die Pumpgun nimm ich eigentlich aa nie so wirklich her. Flinke Nachladetempo. Ja, die kann ma mal noch freischalten, weil die Pumpgun is immer, die braucht ewig zum Nachladen. Das is a bissel madig. Raketenwerfer haben ma alles, oder? Da haben ma alles frei. Abklingzeit nehmen ma noch mit. Was haben ma da? Mikroraketen, das müssen ma zuerst freischalten. Ja, dann sparen ma uns die restlichen Punkte. Jetzt haben ma ordentlich geupgradet. Das hab ich gar nicht mehr gecheckt, dass das funktioniert. Wie du unsere Zukunft gefährdest. Ja, bla, halt dei Fotzen, du Spatzi. Oh, oh. Oh, da is er grantig. Oh, der is wirklich, oh, der is grantig. Ja, da kannst du sagen, was du möchtest, der is wirklich. Ich mein, tust du mir mal noch ein wenig Muni? Ah, haben wir eh voll, oder? So gut wie. Also das Klump und das Klump. Passt. So, jetzt mein ich, gibt's aufs Maul. Reißen und zerfetzen. Was? Du wirst dich an vorderster Front sicherlich gut machen, Fremder. Die Dämonen sind überall. Muss alle töten. Versorgt seine Wunden und bringt ihn zu mir. Ich möchte mehr über diese anderen erfahren. Ja, Euer Gnaden. Vergießt du heiliges Wächterblut. Auf diesem Boden kannst du nicht zurückkehren. Dein Schild nicht oben, du Hund. Alter, is der grantig. Der is aber grantig. Ich hab das Gefühl, jetzt gibt's hart aufs Maul. Gladiator. Wenn die Augen des Schildes grün aufblitzen, greift der Gladiator an. Triff ihn, wenn seine Augen grün sind, um ihn benommen zu machen und eine Bresche zu schlagen. Das is dieselbe Scheiße wie mit diesem Marauder-Typen, der war auch nicht ganz einfach. Ich hab zwar wirklich bloß zwei Tries braucht, also beim ersten hab ich mich gar nicht auskennt, da hat er mich einfach derschlagen nach 3 Sekunden und beim zweiten Try hab ich ihn geschafft. Schauen wir mal, was er kann. So, jetzt geh mir her da. okay, ich bin mir noch nicht so ganz sicher, wann er wirklich grantig wird. Konzentration, Kinder. Konzentration weiterhin, Kinder. Wie weicht man dem seinem Scheißdreck da aus? Jetzt kimm, hau zu. Ja, viel Leben hat er nimmer, aber ich hab das Gefühl, das war's noch net. Das kann ja alles gewesen sein. Das war's doch noch net. Is doch gelogen. Was tut er denn jetzt wieder für ein Gestell? So, das is noch net wahr. Oh Gott, das is er grantig. Oh Gott, oh Gott. Oh Gott. Ohne seinen Schild ist der Gladiator aggressiver und verfügt über eine größere Vielfalt von Angriffen. Wenn der Gladiator seinen Morgenstern dreht, dann reflektiert er Angriffe zum Spieler. Okay. Wenn die Augen des Gladiators grün leuchten, dann steht er kurz vor einem Angriff. Okay. Ja, wie weicht man seinem Scheiß da aus? Alter, was ist das denn? Ja, was genau soll ich da tun? Wo sind meine Waffen? Wo sind meine Waffen? Was ist das für Scheiß? Wo ist meine Waffen hin? Ich kann nichts mehr tun. Okay, na. Was ist denn das jetzt? Doom, enttäusch mich nicht! Ich kann nur zuhauen. Ja, dann erschlagen wir ihn halt. Okay, jetzt geht's wieder. Okay, doch nicht. Wollen wir den? Ey, wie weich ich dem Scheiß da? Ja, okay, da kommen wir unten. Oh, jetzt wird's knapp. Ja. Okay, jetzt Konzentration, komm. Was war denn das jetzt wieder? Das ist wie Seilhupfen, Alter. Jetzt reiß ihm seinen verfickten Schädel ab, Alter! Gib ihm. Hashtag Zerpimmelung! Das ändert gar nichts. Die Erde, sie wird verzehrt, egal was mit mir passiert. Pumpkin to your face! Und sauber überpimmelt. Nice. Ha, Vollidioten kommen mit einem Speer zu einer Ballerei. Zerpimmelung. Schmackofatz. Schmackofatze. Schmackofatz. Glory Kills an schweren Dämonen laden nun sofort einen Blutschlag auf. Drücke leer. Warum auch immer. Ich weiß nicht warum, aber okay. Ja. War schon nett. Also die erste Phase ist ein bissel lame. Da kann er nicht viel. Also da kann er wirklich nicht viel. Schauen wir uns noch, lesen wir noch, wie es weitergeht. Hirnbrei bei Athleten. Fortschrittstipps. Die Khan Maykr hat unsere Systeme überladen. Vega hat keine Kontrolle über... Hättest du unsere Auslese zugelassen, wäre die Menschheit, für die du kämpfst, noch am Leben. Jetzt werde ich das Icon of Sin zurückholen. Es wird die Erde verschlingen und deine Heimatwelt verwüsten. Das Leben auf deinem Planeten wird auf ewig ausgelöscht. Und dies wird eine weitere Welt sein, der du den Untergang gebracht hast. Diese Bastion wird nun als dein Gefängnis dienen. Ohne Macht kannst du unserer Mission nicht mehr schaden. Sind sie in meinem Raumschiff drin? Und wir können unser großartiges Werk vollenden. Alter, was geht jetzt ab? Alter, der Soundtrack ist einfach. Der passt einfach so gut. Ist jetzt das schon die nächste Mission oder was ist da los? Ich weiß es auch nicht. Sie wusste nicht, dass du den Schmelztiegel besitzt. Letztendlich wird die Energiequelle, die die Erde in Gefahr brachte, dir dabei helfen, sie zu retten. Die Mission auf Sentinel Prime war ein Erfolg. Dämonische Verzehrung der Erde wurde aufgehalten. Gegen einen Titan hilft nur die Schmelztiegelklinge eines Slayers. Begib dich zur Wächterstadt Taras Nabad, um deinen Schmelztiegel rechtzeitig zu bergen. Nur damit kann der Titan gestoppt werden. Krieg ich dann ein Schwert? Portal ausgerichtet auf Taras Nabad. Krieg ich dann das Schwert, wo man in die Trailer übersieht. Ja, Kinder! Freunde der Sonne, aber weißt, was ich euch sag? Wenn ma das Schwert aufglauben, das sehn ma frühestens am Samstag. Ja? Wenn ich am Samstag stream. Okay? Das ist jetzt keine Ansage, aber ja. Reflex, Birger, ab wie viel ist das Spiel? Das ist eine gute Frage, aber wahrscheinlich ab 18. Ja, wahrscheinlich, ich glaub, ich lehn mich jetzt mal aus dem Fenster und behaupt 18. Freunde der Sonne, es war mir eine Ehre. Doom ist schon gescheit gut gemacht. Also ganz ehrlich, so viel Fails, wie sich Bethesda die letzten Monate erlaubt hat, id Software hat sich einer wieder rausgerissen, aber sauber. Das macht schon gescheit Gaudi. Das ist, und ich kann mir gut, ich verstehe das, es ist beim Zuschauen für Leute, die selber nicht spielen, oh Gott, was ist denn das? Nur behindert draufballern, bla bla bla. Ja, so ist es aber halt nicht. Du musst, das, was da wirklich gut hingebracht haben, ist, wenn du hast permanent Munitionsnot, ich bin nur am Schauen, wie viel Munition, wie viel Schuss hab ich noch, was für Waffen brauch ich am besten für was für einen Gegner, wie viel Leben hab ich noch, dann musst du einen Glory Kill machen, und dann kriegst du wieder Leben, dann musst du Leute anzünden, dann kriegst du wieder Rüstung, dann musst du Leute mit der Motorsäge anschneiden, kriegst du wieder Munition und das die ganze Zeit, du bist permanent, oh, also ich glaub, ich hab selten ein Spiel gehabt, das dich motorisch so anstrengt wie das. Also, und das macht richtig Laune. Richtig, richtig Laune. Keine Ahnung. Ich hoff trotzdem, dass die einigen, ihr habt's ja auch danach geschrien, einigen hat's wahrscheinlich auch gefallen. Ich habe Spaß. Ich hoff, ihr habt auch einen Spaß gehabt. Wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben. Wir sehen uns am Mittwoch. Ich weiß noch nicht, was wir am Mittwoch tun. Vielleicht nochmal ein bissel Minecraft und Doom abwechselnd. Das hat ganz gut da, glaub ich. Eine Stund das, eine Stund das. Und ja, vielleicht gibt's auch Half-Life Alyx, da hab ich auch Bock drauf, so ist's nicht. Und ja, ich kann nicht abschätzen, wie weit dass wir in Doom mittlerweile sind. Ich glaub, bei der Hälfte. Sind wir ungefähr bei der Hälfte? Hälfte, drei Viertel. Insgesamt, wie lang hab ich gespielt? 4 Stunden am Samstag, 1 Stunde vielleicht daheim und jetzt eine Stunde, haben wir bei 6 Stunden und zwischen 12 und 15 Stunden soll's dauern. Also, ich glaub, dass wir ungefähr bei der Hälfte sind. Ja, ansonsten, es war mir eine Ehre, as always. Deswegen ist es ein bissel schwierig bei Doom, dass ich da permanent schmatz und blöd daherred. Ja, wenn ich mich konzentrieren muss, dann geht das halt nicht. Da bin ich leicht abgelenkt von einer Million Viecher, die mir aufs Maul hauen wollen. Und denen ich aufs Maul hauen muss mit der Bockfotzen-Gun 9000. Ja, dann tät ich jetzt sagen, Freunde, wir sehen uns vielleicht morgen Nachmittag einmal auf dem Server. Wer auf den Server von Minecraft will, kommt ins Discord, da steht alles drin, wie man gewhitelistet werden kann. Schreibt's mir eine Bewerbung, schreibt's mir eine zweiseitige Erörterung drüber, warum du gewhitelistet werden solltest auf Minecraft. Und dann bist eigentlich eh so gut wie gewhitelistet, sag ich dir ganz ehrlich. Und das mein ich ernst. Ja, das war ernst halt, was ich heut im Discord geschrieben hab. Ja, dann vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für die ganzen Donations heut wieder, wie halt jedes Mal. Fix marri, jetzt lauter Narrische. Danke an alle neuen Mitglieder, danke an alle alten Mitglieder, danke an die Mods, danke an alle Twitcher, danke an alle YouTuber und weiß das eh, was ist. So, jetzt tät ich sagen, machen wir Schluss, weil sonst bringt mich die Birgerin um. Die hat sich letztes Mal schon beschwert, am Samstag, wie ich bis um halb 2 in der Früh umeinander gebläht hab. Seitdem nämlich in dem Zimmer da herin nichts mehr steht, hallt's so und das hört sich bis 4, als tät ich neben ihr sitzen. Ja. Bleibt's vor allem daheim und bleibt's gesund. Ja, also mal nur das Nächste. Und wir werden uns sehen. Wir werden uns sehen am Mittwoch um 20 Uhr. Es ist mir eine Ehre. Haben Sie Spaß, haben Sie eine möglichst gute Zeit der Situation entsprechend. Und jetzt hauen Sie sich ins Bett, schlafen Sie gut. Habe. Haut euch eine. Habe die Ehre. Wo ist mein Mauszeiger? Zurück zum Desktop. Ja! Zurück zum Desktop.